pou le moman. Good. Emmanuel i di good evening, Brian. Good evening, Emmanuel. Sé bien prédi, hein. Xana, ouais, madame Dorobel, madame Emraj, Shimla. Ki i di, ki i di, good evening. Bientôt, good evening. Good evening, Brian. Eh, poz in késtion. Ki dernié lékip ti bat Aston Villa lor so térin ? Pff, 13 match, nou gingn suiv la. Ouais. Ah, di amoin Arsenal mèm. Ouais. Arsenal, lané dernièr, 3, 4 buts à 2, lo Jorginho èk soz. Imazine toi. Ah, lékip la. Lékip la, bezoin désann, moin trouv. Moin plin sa, lékip la. Moin trouv in kouyon lo Twitter, mèt in foto Gérard Aston Villa, i di, absolutely miss him, so gutted. Moin osi parèy. Ouais, sé vré. É vréman, li la fé dé zouèr, on diré, average, vni bon. É fo Coutinho déor tout de suite, man. Kisa ? Coutinho. Ouais, parske i fit pa. É fou sa, Douglas Luiz. Douglas Luiz. Douglas Luiz. É Douglas Luiz ki prèsk lé pli an retré. Ouais, normalman, li lé milié défansif, ouais, ouais. Mé trè, versatile. Trè, trè bon kou d'pié. Sé Winston Kanik rekil sé in ti git dèrièr. Mi pé dir, li lé in pé dévan. Ouais. Sorry. Ouais. Bien la ? Ouais, korèk la. Ouais. Alé. Konmsa, nou va voir tout sak i fo voir. Alé, on peut lancer. Alé, lans le jingle. Alé, let's go, let's go, let's go. Ki lé, i lé dé. Non. Alé. Yo, tout demoun, é bienvenu dan out podcast, Dernié Laksion, Monday Night Podcast. Ki pé dir, Brian ? Sa va ? É Brian, on est dans la peine les deux cette semaine. É ouais. É apré, i fé lontan. In zour, kan nou troi gingn bat, é ouais. Fé mari lontan. Moin pa rapèl dernié foi ki Arsenal gingn bat, United gingn bat, é moin èk Brian, nou, koman dir, é pa fasil. Moin rapèl in lépok, kan, in foi sa, lépok lékol sa, United gingn bat, té kontan. Ouais. É Liverpool gingn bat, té kontan. Toi mèm té pé zoué dernié, té gingn bat, toi osi. Toi, lindi lékol, non, ni sans. É sa, sété, é an tou ka, moin fan la, té gingn bat plis ki banna. Ouais. La osi, voilà. La osi, moin la pran listoir. Sa mèm, André, sa mèm mank pa, mé moin té anvi, André, lépok lékol, André, lané dernièr, moin té anvi, André, nou ti lépok lékol, lékip ti promié, et cetera. Ouais, non, mé sa, i fini, hein. Ouais. Moin osi, moin wish, mé sirtou toi. Fini, hein, sété fini. Moin fan United, mi bien profité. Té bien profité, toi, lékol. Ouais. Té ti gran non lékol kan té fé sa. Non. Non, ouais, ouais. Au contraire, ariv vèr, apré kèk tan, moin la mèm komans agaz azot, tu vois. Sirtou sa sézon, sa sézon, Gerrard glisé la. Non, Gerrard glisé, li apré, li, apré lékol. Apré, sé la sézon ke li fé, Benitez fé déza. Ouais, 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 ouais. Esplik pa. Ouais, moin rapèl, té na in, anfin, té na in pé fan Liverpool, mé té na in ti, mé moin, kan mèm, moin pa té na léspoir ki nou ti gingn la lig. Mé kan li pa arivé, mi di, OK, li pa arivé. Mé in ti vin amoin, koman dir, PSG fine, sé bon, pa, konmsi li fan Liverpool, konmsi té trouv la tristès dan son figir la. Moin, mi di, ouais, whatever, ouais, moin pa té na hope. Mé té trouv li devastated nèt la, té, nèt. Mé in késtion pou toi, le fait d'avoir gagné en 2020, 20, sa, ouais. Le fait d'avoir gagné en 2020, après, je sais pas, 30 plus années, est-ce que ça, 33 ans. Does it, non, moin, mi koné pa. Pa koné, kan mèm. Does it appease the pain, smooth the pain, pa pain, mé sé in bien gran mo, mé Ah oui, akoz pena akoz, koman dir, é, pa gingn la lig dopi sé pa 30 an. On diré, èske té parti dan la tèt, eh, finalman, nou gingn li, mé pa grav, nou gingn li dan 10 an ankor. Moin, dan mon lifetime, moin gingn li, moin gingn mon ékip lèv koup la. Oui, mé osi, sitiasion ke, fason nou lèv koup la, pa ti super, super, parske Covid é tou, mèm si nou vréman nou ti méyèr ékip. Sézon dé parti. Ouais, sézon dé parti. É mèm si vréman nou, on était by far the best team dan le shanpiona sèt sézon-la. Non, sé in pé tèrni le trik, mé moin kroi dimoun la in pé oublié ki, ouais, sa, ki lé la. Ouais. Mé moin, mi ti zis happy ki Liverpool ti back lor in nivo konpétitif. Ki, moin, at the end of the day, ouais, moin mari kontan si nou gingn la lig, moin mari sélébré, moin mari strésé la, dé, troi sézon ke nou ti in poin dèrièr la. Mé moin zis happy ki moin pé gèt bann match avèk bann lanjé. Ou konpran ? Kan té, koman dir, té sizièm, té sétièm la. Koman dir, Man, enn semèn té gingn baté, enn semèn té gingn draw. Koman té... Défoi li top sa, té néna strès kan té gingn football. Néna strès, mé koi, it is what it is. Kan té aksèpté, kan té gingn baté, koi, li, c'est dur. It stings, ouais. C'est dur, ouais. Non, je te comprends. Et les victoires, ils sont beaucoup plus Pandan ki néna Manchester United, Liverpool, moin, mi ti pé gèt Hull City, Arsenal. Ouais. Fourth place. Sinon, anyways. Èl i fé la guèr rélégasion, èl i fé la guèr fourth place. Sinon, navé kèlk match dan la semèn. Sa, mi fé rakont Luton Town, mé an tou ka, lor sa dé match la, moin té anvi omoin in minimum 4 poin d'Arsenal, mé finalman, nou gingn zis 3. Je passe sur les résultats de... Ouais, donc on passe rapidement. Il y avait Derby de Londres. Sa, sété la semèn, sa. Sa, sété la semèn, sa ? Ouais, la semèn, sa, Aston Villa City. Ouais, donc il y avait West Ham bat Tottenham. É apré sèt semèn, Derby de Londres, West Ham ki bat Tottenham, ki fé défons Newcastle. Apré... Non, an vré, Newcastle, li gingn bat dé match de suit, la. Ouais, Newcastle ki bat Everton, Everton ki gingn dé match de suit. Ouais. Eh, atann, avan nou pas lo mèrkredi, United Chelsea. Moin gèt match la. Sé in match trè bon de United. Eh, franchement, very good. Enfin, both sides, même. Both sides. Seulement, j'ai vu beaucoup de lacunes défensives des deux côtés. Ouais. Des deux côtés. Mais la façon, j'aimerais avoir ton avis, akoz kom nou la zoué football zédi. Néna dimoun pa gingn match United, bien sûr, akoz avèk, non, milié de semèn, avèk travay, mé osi avèk latmosfèr ki néna o klub, zot i in pé, bann fan United, in pé pisan match la. Mé kom ou pé ékout bann fan Man United, pé rakont match la, bann lézot fan United, zot pé dir, eh ouais, méyèr match de la sézon de United, méyèr match de la sézon. Moi, j'ai regardé, c'était pas ça le meilleur match de la saison pour moi de United. Mais parce qu'il y avait tellement de lacunes défensives. Mais est-ce que tu partages ce sentiment-là ? Ils ont juste montré du caractère. É tèlman nou pa pé gingn ali dopi débi de sézon, mé alé la, frèr, té gingn in ti kit konmsa, té di, oh, waouh, waouh, ok. É Bruno, ti maré bon match, sa. Kisa, non ? Bruno, malgré li rat son penalty, ouais, non, mé lékip an zénéral, j'ai l'impression, bon, pa koné ki déroulé sa match la. Ouais. Pétèt la, zot i pèrd week-end osi, donk, ouais, in ti bien révé. Donk, bien révé é mi éspèr sa défèt week-end la èd nou kont Bayern. Ouais, koné, té o van. Ouais, domin. É dèrièr la viktoir kont le Bayern, fé ki nou bat Liverpool osi week-end. Hey, sé in anshènman, in gran plézir. Bon. É Bruno pa pé zoué kont Liverpool an pasan. Ouais, sa ki, anfin, talèr nou koz sa. Ouais. Donk, Scott McTominay, mé an vré, par égzanp, la, sé se week-end la, Bruno est shit again. Ouais. Donk, zot i pé alé konmsa, on and off, on and off. Donk voilà. Donk voilà, voilà. Donk, ouais, mèrsi pou ton Aston Villa gingn kont City. Ouais, é sé la promièr foi ke Unai Emery bat, first time Unai Emery beats Pep Guardiola. Donk, avèk ninport kèl ékip, with any team. Poukoi, promié foi, Aston Villa bat City ? Donk, Aston Villa bat City avèk Arsenal, the new era, ouais. Non, kan mèm, té bat promié èk dézièm lané dèrnièr, la. Ouais. É ki, sa lané la, tou lé dé ti in moman promié dan match, mé ouais, ouais, ouais. Non, still, o kontrèr, sé pir. Ouais. I mont aou ki kalité Aston Villa taktikman bon, parske banna bat zot 1-0. Sé pa koman dir, ok, City i mal zoué se match ou i bat li 4-5-0, i bat li 2-3-0, ou 3-1 ou 3-2, I don't know. Ou i gingn la shans pou la. Non, li mèt se gol, apré li zoué se football, li fini football la, li jèr match la. É mèm kan dominé match la, zot mèm li domine match la. City la u ke dé tir. Ouais. Ouais, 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 ouais. Ke dé tir. Bonpé banna ti gingn 20 pasé. 22. Ouais. 22 kont 2, imazine. Donk, al konpran. Total dominance from Aston Villa. Ouais. Pa koné ki Unai Emery i fé, hein. Ouais. Ensuite, tu as, bon, tu as quelques messages. Emmanuel pé dir. Emmanuel ki di, big up Sewin ki malgré la tanpèt, i pous son mayo United. Always, always, bro, always. Moin la ashté mon, Avanish ki di, moin la ashté mon t-shirt Man United pi dimansh. É moin osi Avanish, moin, koman ou pans, hein ? Eh, pa vinn mèt sèy lo lékip la. Déza, lékip la pa bon la. Lékip la pa bon. And the Reds go marching on, pa fasil, pa fasil, pa fasil, pa fasil. Always being a fan of Fred the Red. É ouais. Ah, ouais. Match à toi. Mercredi, il y avait le fameux match Luton-Arsenal, dernier but signé Declan Rice. Very good game, stressant pour un fan d'Arsenal. Donc, 4 buts à 3. Brighton a fait 2 buts à 1 contre Brentford. Palace inn pèrdi 2-0 kont Bournemouth a domisil. Fulham inn bat Nottingham Forest 5 buts à 0. Banna inn refé fraka sa week-end la. 5-0 mèm. 5-0 mèm ankor kont shoz, West Ham. É fé amoin santi moin, Marc, moin inn struggle kont Fulham dési. Fulham, talèr mi vé dir in ti stat sur Fulham. Épi Sheffield United ki la pèrdi kont Liverpool 2 buts à 0. Navé in fot sur, navé sa, Nunez ki té fé in fot sur le but de Szoboszlai, si je me trompe pas. Enfin, ça n'a pas été sifflé. Sé pa, enfin, moin pa trouv replay sur le, sété pa fot, sur le match, li pa parèt fot. It can be interpreted, je ne comprends pas. Ouais, ouais. Interprété des deux façons. Ok. Mé kan mèm, happy sur Nunez, sur sa, ki malgré li pèrd boul la, li track back, li rékipèr boul la, li fé in assist, ki, malgré té pa kapav finish, omoin té pé fé zéfort. Omoin li pé fé in zafèr. Épi le dernié. An pasan, moin kroi McTominay la plis gol ki li, non ? Je crois, ouais. Pétèt pa an, ouais, non, pétèt mèm an tou. Karéman an tou, karéman an tou. Non, ouais, parske non, dan la lig, pa an tou, dan la lig. Dan la lig, ouais, ouais. Dan la lig, oui. Kapav. É mardi, navé Wolves ki la bat Burnley 1 but à 0. Donc ça, c'était le match de la semaine. Et ensuite, il y avait le match de cette semaine. Et on passe dans 5 viré 10 fini. Allez. Allons-y. Now, football. English Premier League. Donc, le match de 16 h 30, samedi, c'était Liverpool Football Club contre Crystal Palace. Et ce match est très fameux pour, Shane, j'espère que tu vas te rappeler ce qui s'est passé. Comment on appelle ce fixture-là ? Je sais pas si tu connais. Normalement, Liverpool Crystal Palace, ça s'appelle Crystanbul. Enfin, Palace Liverpool. Ah, Crystanbul. Crystal Palace, sa zoué kont Suarez, ti bès Guéhi, lo térin, ben, ti apèl sa Crystanbul. Crystanbul. Donk, finalement, c'était pas Crystanbul pou zot. Victoire 2 buts à 1, 2 buts à 1 de... Ah, Gérard vien trap li. Zé pa regret sa replay la dan la vi. Moin regret sa dan in bann vié highlights YouTube la. Sorry, moin koup aou, mé kan ou regret in replay, konmsi in match ki mari fé di mal, mari difisil. Ah oui, bon. Kan ti gingn bat kont Real Madrid, 4-1 dan la Ligue des Champions, Karius la. Moin kroi, apré, non, apré in an, kan nou rerant dan final kont Spurs, zis avan final la, moin asiz, moin gèt sa replay la. Pou promié foi. Kan moin gèt match la, zamé moin pa gèt okin gol, moin pa gèt okin highlight, okin replay. Moin asiz, moin di, si nou pé gingn match la, moin bezoin ankès, moin bezoin reviv sa doulèr ansien match la. Mé it was worth it. Toi, c'est quoi ? Tu as un match comme ça ou bien pas trop ? Ouais, les deux Ligues des Champions qu'on perd contre Barcelone. Ah, sa, ouais. La tèt Messi, Messi, la, ouais. Ouais, ouais. Pèrd son soulié, tout soulié sorti. Té, néna zafèr dan son soulié, a pa ka soulié sorti. Rassure-toi. Ting, ting. Té, néna zafèr dan son soulié, in ti rokèt, pa, soulié sorti tout, ouais. Pa grav, bon, sé sa. Ouais, moin osi Barcelone, Barcelone, non, sé la final Ligue des Champions. Sé le match moin regard. Moin regard live, highlights, moin tris. Eh ouais, sa sé vré, Avani, sak li di. Havertz is being the Leverkusen Havertz, sa moin kontan. Moin osi moin kontan, Avani. Moin, big shout out to my friend Jaytin. Tout sa li di amoin, eh, té kontan Havertz, té kontan Havertz. É ouais, vréman kontan Havertz. Mèm dèrnié lèr, kan li la rod la gèr gol la, sa osi moin kontan. Ti fristrasion la. É Stéphane ki di banker draw Liverpool versus United. Nou tchèk sa la semèn proshèn, sa, talèr, nou tchèk sa in kou. Banker draw. É Rites pé dir, mo sa semèn la, United défèt. É moin mèt triple. Ay, yo, papa. Eh, mais c'est bon. Bro. Si tu mets triple captain Haaland, non, mé néna lot vice-capitaine. Donk, moin espèr, ki la, sa dépan sé ki vice-capitaine. Moin espèr, non, néna lot vice. Ouais. Ritesh, té ka konfirm amoin si té vice-capitaine, sa triple captain, hein, parske gèt moin, moin mèt Haaland captain, sé moin vice ti Salah, é, an sans, Salah li gingn 26 poin, 13 poin, mé captain a 26 poin. Sé vré, sé vré. Donk, fé amoin koni in kou Ritesh. É Avanish ki di, mé sé moin pa bien, mèm si nou siport Man United, ansanm PSG versus Brighton, oui, mé nou rékon konm banna pa bon. Ouais, Avanish na rézon. Nou gèt sa in kou, Avanish, moin rékoz Brighton talèr, kan nou pou pas dan ki pé déroulé. Ayo. Ayo, Ritesh ki di, moin ti mèt Saka, ayo. Té gingn 8 poin. Pa grav, moin té gingn in ti poin, eskiz amoin. Non, mèm pa 8, 6, fois 3, non ? Fois 3, ouais, fois 3, ouais, sorry, pa captain. Merde. Eh ben, désolé pou toi, Ritesh, moin oubli toi. Moin espèr sa semèn la, United, pa koni, in ti lespwar nou kalifié pou la proshèn faz de la Ligue des Champions. É, parske sinon, nou gingn match an plis pou zoué. É mo préfèr lé dèrnié dan group la, pa zoué. Non, sérié, ouais, sérié. Parske moin néna troi, si té kalifié lo troizièm plas, té bezoin zoué in match baraz. Pou rant dan Europa, kont bann best troi, non, bann segon. Bann segon dan Europa. Donk, sé pou sa ke nou, lané dèrnièr, nou ti zoué Barcelone. Nou sort segon. É Barcelone ti sorti, ti desann lo, dopi Ligue des Champions pou al dan Europa. Ouais. Ok, ok, ok. Like, to be a fair game, té pé pa rant dirèk dan in faz final de shoz. Ki make sense. Ouais, normal, ki make définitivement sense. Ok. Mé apré, voilà. Dé match an plis. Ouais, exactement. Avani, je peux dire, mais c'est, ouais, atann, sa, sé, oh, sa, moin di. Ouais, atann, dir. Stéphane ki di Liverpool. Sorry, sa. Atann, dézolé. Stéphane ki di Liverpool pé gingn la shans gingn zot match lo kouto, bientô pou grégné, koman sa ? Ékout, ékout, moin bien pansé ki la shans, sa se provok osi, é banna pé pousé, pé pousé, é alé la. É la prèv avèk Liverpool, 2 buts à 1 kont, sa fé omoin dé, troi match ki zot la gingn konmsa, sa sézon la. Anfin, sur les quatre derniers matchs, troi match zot la gingn. Apar sa match la semèn la, lo kat dèrnié match, troi match zot la gingn konmsa, d'une façon très, très poussif, ouais, très, é té trouvé, koman dir, mé bon, li lé pa pou last forever, hein. Ouais, exactement. Moin konpran lékip Liverpool la, ils sont, moin trouv zot pli fèb ki lané dèrnièr. Mé pli éfikas. Mé, ouais, mé pli éfikas. Non, tu sais, je pense que c'est le changement, le fait ki té gingn Konaté ki pé komans pli bonpé. Anfin, pétèt pa tro, mèm défansivman, mé moin konpran. Non, té gingn Mac Allister, té gingn Endo, té gingn Szoboszlai, té gingn Nunez ki pé zoué, té gingn Jota, té gingn Grav. Zot tout amenn sa new blood, koman dir, hey, let's go fight for it. Tandi ke sa bann vié kouyon koman Henderson la. Li, li fight, li. Mé ariv in bout, koman dir, zot pé na sa lanvi, sa hunger la. The hunger, yeah. Parske zot la fini gingné. Ouais, exactement. Et c'est ce que je pense que c'est le problème à City aussi, hein. Mé le football de Liverpool pé sanzé, an tou ka, parske alé la, sa pli la dépandans Mané, Salah. Zot pé mèt bann zouèr diféran, é zot pé adapté, é sa marsh, sa marsh pou linstan. Mais je sais pas si je me trompe, mais je suis toujours sur le fait que Liverpool est encore en rodage. Moin pa koné si j'ai ce sentiment-là. Of course, of course. Parce que this is not the end product of this team. Non, non, non. Il y a beaucoup plus, mais ça fait peur parce que si c'est pas ça le end product, zot banna premié. Donc, ouais, mais c'est pas premier en tant que, c'est pas une équipe qui est premier, qui est flamboyant ici, tu comprends ? Zot flamboyant, oui, antré dan match la, zot mèt zoli gol, tout à fait. Victoire 1-0, 2-1, de dernière minute ki fé toi gingn la lig. Ouais, tout le temps. Sa la touzour été konmsa. City la bien fé ali, United pa kozé, apré fé fout. Non, United, ariv in moman, mi-sézon, tout banna komans alé 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, gol 90, gol 92, gol 93. I alé konmsa pandan omoin kat, sink match de suite. Ouais, ouais, ouais. Alé la, mé Ritesh pé dir ki sa semèn la, li pran Salah, li lé mon kapitèn, donk arèt badinaz, sa sé. Ok, ok, bro, ok, bro, mi éspèr. Sé vré, parske Salah mèt bonpé, abitié mèt gol kont United, donk it's kind of a good bet. An plis, home. It's kind of a good bet. É la LH ki pé dir, la LH pé dir, san Fernandes, United na 73 % win, alor ki avèk, li na 55. Èske zot pansé son absans pou in blessing in disguise kont Liverpool, mèm si Anfield, sa, mon prédiksion, 1-0 Liverpool. Franshman, kot lékip la été la, li trè konpliké. Parske in sèl match moin gété United kot Bruno pa zoué sa sézon la. Ti kont Crystal Palace, an koup, kot nou osi, zot, nou ti zoué mari bien. Ouais, vréman, nou ti zoué mari bien. Parske la, Fernandes é Rashford. Mé nou pé koz in Crystal Palace. 3-0, sé pa vré, hein. Ti gingn 3-0, mon kroi. Ouais, ouais, ouais. Mé nou pé koz kont in Crystal Palace remanié, avèk dé troi starter ki pa ti pé zoué. É la, nou pé koz kont in Liverpool dan in Premier League. Donk, le kontèks lé totalman diféran. An plis, sé a Anfield, donk, an plis, a Anfield, donk sa rann la shoz ankor pli konpliké. Parske néna in èr de revansh, sirtou. Parske pa oublié, lané dèrnièr, fo le dir, malgré 7-0. Ouais, on a perdu deux, enfin, ça fait, on a encaissé deux gros scores l'année dernière contre Liverpool, donc moin éspèr lékip la. Tu vois, c'est ça qui manque, c'est cette rage, parce que imagine-toi, té zoué défoi par sézon kont in lékip, par kont bann koup, et cetera. Té zoué dé foi dan sa la lig la, té zoué dé foi par sézon é té gingn bat dé foi par dé gro skor. Ouais. Fransman, té vini la sézon proshèn. Man, sa match la rès dan out lagorz, rès dan out lékèr, rès dan out poumon, rès dan tout la. Anvi al sélébré dovan bann fan lot lékip la, pou dir, ouais. Té anvi fé banna kit sa stad la, la, té konpran ? Ouais, ouais. Non, bro, sé la réaksion k'i fo avoir. Tu vois, apré té gingn bat, té éséyé, té donn tout sak té kapav fèr. Té donn tout, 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 tout. Ouais, ouais. Donk voilà. Moin éspéré, é in match omoin intérésan, li pa in match, like, ariv mitan, li ariv 3, 4, 0, ouais, pa koman yèr, é moin fini bos in kès la bièr, donk, voilà. Pa kom yèr. Pa pèrd kas. Pa kom yèr, Spurs, Newcastle, kot promié mitan, match la fini plié, alor ke sé in super, super Sunday. Mé sa ariv, sa ariv, hein. É Oliver, bonsoir, moin va mèt sérom lopital pou kan gingn Bayern United, LFC United. Pa kapav avalé sa, vous savez pas la veine, mé éna lézot moiyin, si kan mèt li, hein, moin log toi apré. Moin di aou, si pa gingn sérom, sa la. Li lé in pé pli hardcore, solman. É kisa ki pé réponn Oliver su le komantèr ? É, ouais, ki pé dir, paré pou moin zordi, solid nèt, tou lé match nou pé gingné. É Héritage ki di, Klopp pé fé rotasion bann zouèr pou gingn zot vré starting eleven, on diré. Ékout, li pé éséyé osi, sirtou an défans, sirtou an défans, ouais. Li la mi Kwanza kont Crystal Palace, alor ke Joe Gomez avèk Seuse. Ouais. Anfin, Joe Gomez, li zoué, non, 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 Joe Gomez, li rant apré. Ouais, li rant apré. Ouais. Mé in pé bizar, té na Konaté, té na Joe Gomez, o ban, té mèt katrièm défansèr. Anfin, sinkièm défansèr. Moin, ziska la, moin pa non koné ki Liverpool pé rod fèr. Non, moin non pli. Mé sa marsh. Moin non pli, mé sa marsh. Défans la ki moin pa konpran, sé, normalman, té di, ouais, tu dois avoir un peu de stabilité défensive, té a fé, té bann repèr, mé tout dan shannièr santral la sanzé. Ouais, in kou la, in kou la, mé sa marsh. Ouais, donk, ouais. Té pa kapav tro plingn. Koman i apèl se zouèr jenn la, ki la fé fot, li mèm ki la fé fot pou penalty la, la. Oublié se non la. Ouais, Kwanza, li mèm Kwanza, ouais, li mèm Jarell Kwanza. Ouais, ouais. Finalement, ki la marké le promié but, sé Palace, Liverpool, ki la mèt le promié gol ? Palace ou Liverpool ? Non, non, Palace ki la mèt le promié. Palace, li mèt le promié gol avèk Mateta. Palace. Ouais. Apré, égalizasion de Salah. Mateta, penalty. Apré, karton rouz de Ayew. Té gingn karton rouz, justement. Ki, pou moin, ouais, anfin. Non, mari bèt, té donn in karton rouz. Li bèt, moin pa ti pou donn in rouz, moin ti pou in warning, je sais pas, in truk konmsa. Non, mé of course, sa, li mari gat match la. Parske li gat match la, épi 1 minit 26 apré, bon, pétèt pa akoz de sa, mé Salah ki mark. Ouais. Épi tout de suite apré, shoz, anfin, dan lé dernié, 10 dernièr minit, shoz ki mark, 90 plus 1. Harvey Elliott ki mark. É té déza 10 minit added time. 10 minit added time. É 10 minit, ki fé nou osi 10 minit ? Navé karton rouz, é navé kèlk blésé osi. Goli, le blésé du gardien. Donk, gras a sèt viktoir la, Liverpool lé ankor promié. J'essaie de voir si... Non, ankor promié, non. É pas dovan Arsenal pou vnir promié. É just in ti stat. Kalma, Brian, kalma, kalma, kalma. Just in ti zafèr lo Mo Salah, Mo Salah ki vien, just pou finir sur Liverpool, Mo Salah ki la marké son 200e but pou Liverpool Football Club. É li lé rantré dan in sèrk fèrmé avèk Fowler, Owen, et cetera. Astèr, kot té plas Salah dan, on va dire, bann figir anblématik de Liverpool, bann zouèr Liverpool ? Èske té mèt li la Owen, anba Owen, ouais, fo sho, la Gerrard, anba Gerrard. Fo sho la, li la gingn Ligue des Champions, li la gingn la Ligue avèk Liverpool. Bref, anfin, li la gingn tout trofé avèk Liverpool, an fèt. Tu le mets même plus que Robbie Fowler, moins que Robbie Fowler ? Oh, j'étais trop jeune à l'époque de Robbie Fowler. C'était pas, c'est pas mal, ouais, c'est pas mon époque, alor, moin pa kapav konparé as such. Bien sûr, sak moin tann, ouais, té mari bon zouèr pou nou, mé... Mé again, li tonm dan lépok kot Liverpool pa gingn nanye osi, as such, donk, how do you compare that ? Ouais, li lé mari bon goal scorer, mé... Mé si té bizin remont lépok, nou bizin remont 30 an la. Ouais, sa mèm. Té bizin remont Ian Rush avèk sa-la, Dalglish, tout bann zafèr la, mé man, ékout, sa pli bézé, pa kapav konparé akoz sé tro lontan. Sé tro lontan. Mé ouais, non, pou moin, Salah, li lé in zouèr bizar, an fèt. Li lé in zouèr bizar. Èske sé le méyèr zouèr Liverpool de la dernière décennie pour toi ? Non, sé le méyèr goal scorer de Liverpool. And what would you classify as the best player dans les 10 dernières années pour toi ? 10 dernières années ? Moi, j'ai un des meilleurs joueurs que vous avez eu. Je compte pas Fernando Torres. Non, Gerrard pa konté ladan, parske Suarez plito. Non, Suarez, définitivman. Suarez. Suarez. Sé pa ni sa avèk Torres, parske apré, li lé dan Chelsea, li lété. Anfin, nou tout koné ki lé dan son karièr, donk. Moin, j'aurais dit Suarez, je pense aussi better player, Suarez, better player. Malgré ke Salah, record-wise, li mèt mari bonpé gol, mé Suarez ti gingn Golden Boot, alor ki ti gingn nèf match, moin kroi, suspension. A konpran. Sa sézon-la, li zis, li ti mèt tout gol, tout kalité gol, li ti mèt kou fran, tap-in, drib, ouais. SAS? SAS, ouais. Sturridge and Suarez. Individuellement, il était juste sur un autre niveau net, Suarez. Alors, ouais, moin pans Suarez. Ti fé bann mari gol, tu vois. Ouais, ti fé bann gol, mé kont Norwich. Norwich. Koman té trouv Norwich so fixtures fantasy, té bezoin mèt triple kat. Suarez vini mèt troi gol. Enn bann méyèr, je kroi, moin kroi, défoi li mèt kat gol, lo Suarez, lo Norwich, enn zafèr konmsa. Anfin bref, sa sété Liverpool, le match de 4h30, é ansuit navé lé match de 19h. Attends, peux-tu me dire qu'est-ce qui... Notamment United. On passe un coup sur quelques, ouais, il y a quelques commentaires. Il y a Stéphane qui dit pour City, kan Rodri pa la, City pèrdi. Mé pou Liverpool, èske si arivé Salah blésé, ki pou arivé ? A voir. Moin pans nou kapav trasé, parske il y a pas mal de matchs récemment que Salah. Kan Alisson pa la, la. Alisson, frèr, atann, li fé dé save, malad nèt, sirtou le save dèrnié lèr. J'ai vu, j'ai vu. Mèm si sété offside, mèm si sété offside, li fé save la, ouais. Li pa la, sa rantré. Ah. So, alèz. Ouf, anyway. Sé sa, an vré, Liverpool, an se moman la, pena in zouèr, apar Alisson. Apar Alisson, pena in zouèr dan le 10, koman dir, ki outfield player, ki vréman, si té tiré, pena in ranplasan ki kapav zoué dan son plas. Ouais. Zot la in ékip asé polivalan an se moman é li pa intérésan d'avoir in ékip konmsa. Ouais, ouais. Kontrèrman, la City, i pas dan le dark side. I pas. Pena De Bruyne, pena Ouais, ouais, pena De Bruyne, nou De Bruyne, nou pa, té. Ouais, ouais. Ou konpran ? Moin, mi di, ah, pou match Aston Villa, City, banna ti san Grealish èk Rodri. Ouais. É la prèv, san Rodri ankor, zot la pèrdi 1-0. É tu as Ritesh qui dit que l'équipe était blessing Iska aussi par Pembroke. Ça, je pense que c'est par rapport à un commentaire d'avant. Liverpool, Emmanuel qui dit Liverpool versus United pou zoué devan biggest Anfield crowd depuis environ un siècle parce que rénovation incompleted, baré la kès. Ok. Sa i vé dir konbien zouèr, konbien dimoun zot kapav mèt an plis ? Ah, kan mèm. No freaking clue. Pou bezoin in 3, 4 mil. Ah, bah, ni, je dis, sa 3, 4 000, sa fé du bruit, hein. Sirtou à Liverpool. Je crois, je crois. Suppositoire, pa kapav mèt la, oh. Zis avan, mi pou gard nou sa répons. Ouais, avan, mi pou blueprint. Sé the Oracle. É, non, franchement, ouais, en tout cas, bravo à Liverpool, parce que ouais, bravo, bravo Liverpool. Nou pé trasé, nou pé trasé. Ouais, non, zot pé fé sak zot bezoin, é le fait ki zot on top of the league, li pa étonan. Ouais, sé mérité. Li pa étonan, é anviron 7000 an plis. Donk, sé énorm. 7000 an plis, li mari bokou. É nou tout koné koman Liverpool, banna kriyé. Koman moin pa koné, hein, parske li kapav, té pé gingn dimoun an plis, mé li bès an kalité. Ouais, sa osi. Donk, i fo fé atansion. Mé moin pa kroi Liverpool, moin pa kroi koi. 7000, moin pans li kapav touzour sé bann fan ki asé hardcore. Mé monté an commercial osi, hein, é sé in fixture ke bonpé dimoun pou vinn gété. Mé espèr zot vinn koman United bientôt. Olivier ki pé dir, suppositoire, pa kapav mèt la, bro. É avantaj Arsenal. Sé prèsk tout zouèr dan lékip la pé mèt gol, zot pa pé fé zis lo atakan pou skoré. Ouais, mé in koté, moin anvi in atakan ki skoré, Stéphane, moin anvi in Ivan Toney ki, moin pa ankor anvoy mésaz. Li pa mèt okin. É toi, fé atansion. Non, gramatin, li mèt in story lo shofèr, André Maï, shofèr .mu. Pa Maï shofèr .mu, mé vèrsion anglé. My shofèr.uk. My shofèr.uk. My driver. Moin ti pé rod in pun, anfin, moin di, non, alé, si. Moin ti pé rod dir, there's a lot of great cabs in London, et cetera. Anfin, moin di, non, non, in pé tro sa. La, moin lès li. We have Subway. We have Subway, bro, Subway. Metro Express. É, alor, koman i di sa ? Tube, tube. Tube. We have tube. We have a tube. Pasons pou lé match de 19 heures. Sété koi le promié match de 19 heures ? Sé sirtou, non, mé néna in sèl match a 19 heures. Sé United kont Bournemouth. Ah, alon pasé sur pou lé gro, bien sûr. Ouais, ouais, match, donk, mé, anfin, lé gro. Alon voir Man United against Bournemouth. Yeah. Moin, akoz moin, moin gingn somèy devan match la. J'ai eu somèy a 2-0. Moin la lévé, moin trouv 4-0. Moin di, oh, waouh, 4-0. Mé apré, moin la pa réalizé ki dernié gol la ti scrap. Donk, ouais, ti pé pa réalizé, mé ti vé dir, ah, sé win. Moin di, oh, koi ? Ou pé alé èk zot, ou pé dir, mé di, gingn bat 4-0. Ouais, moin osi. Hein, 4-0 ? Moin di koi, 3 ? Mi di, non, 4. Koi, koman dir, moin 100% si èl lé konmsa. Parèy, j'ai vu 4-0 la, té afèr, mé, anfin, bref, sé win, the floor is yours. I'm sorry. Mé j'ai pas compris pourquoi shoz la ankor zoué, Martial. Ki, Ba, la mèt relèg Rashford o ban, sa machin, non ? Ouais, Rashford i revien d'une maladie, si moin pa tronpé. Ok. Donk, akoz sa, fo probableman isi o ban. Syndrome pa konn zoué football. Mé Martial, j'ai pas compris. Martial, j'ai pas compris. Parske Højlund lété an form, non ? La semaine, au contraire, Højlund n'a pas fait un très, très, très gros match. Kont Chelsea. Ouais. Ouais. Mé moin pans, moin pa koné ki, j'ai l'impression que Ten Hag, li ariv a in stad ke kan in zouèr pé komans gingn kritik, gingn lot, sé pa, li pran pasians avèk Rashford. Moin pa koné èske sé akoz maladi la ki li pa mèt li la, é ki èske kont Liverpool, li pé kontinié pran in pasians avèk li. É li pou mèt li zoué. Apré, tu te dis, bé, tu pé zoué kont Liverpool, bé, koman tu kapab pa mèt Rashford ? Connaissant son record against Liverpool, he's used to, li abitié skoré kont Liverpool. Donk, moin pa tro koné koman. Si moin pa tro, moin, li lé oblizé mèt Rashford. Té oblizé mèt li. Bann kontra-atak la, sé Rashford. Ouais, exactement. É parske té sir ke Liverpool pou piston nou, ouais, é sé Rashford ki pou kan mèm sa vitès la. Garnacho, li, ok, mé li pé na sa speed la. Li pé na sa speed la, li pé na sa. Apré, défoi, li la pa de, li la pa gard sa boul la, avèk hustle, défoi. Ouais, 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 inposib, inposib. An vré, sé in mari kas-tèt pou Ten Hag. Sé in mari kas-tèt pou Ten Hag, parske li mari konpliké. Mé sé dan sa bann moman la ki li bezoin fé so prèv, an vré. Sé sa bann moman la ki bezoin fé so prèv. É mèm si té pa gingn match la, ou in draw is a good result, si té gingn, sé zis inkroiyab, in mirak. Mé si té fé in bon pèrformans é ki té gingn bat par 2-1, 1-0 ou whatever, small margin, I think it's a good result. Sé dir de dir sa, hein, parske as ki moin, moin siport United pandan tout sa bann lané la, é ki we were used to winning, li mari dir pou vinn dir aou, ok, mèm si nou pèrd 1-0 Anfield, it's a good result. Donk, mé la kot nou été, fransman, sé zis get the tactic right. Koman dir, sé in match konpétitif. Sa sé lobzéktif primèr, moin pans. Apré, zot bezoin, koman moin di aou talèr la, zot bezoin na la raz, parske sé prèsk mèm lékip ki ti la, la sézon dèrnièr, pena bèl transfèr k'in fé. Banna bezoin gingn la raz, tir sa révansh ki, ok, banna vinn Old Trafford, zot défons nou 5-0, zot gingn bat 7-0 Anfield. Donk, match alé, zot ti gingn, sèlman. É gras a sé dé la, ti gingn match ansanm. Non, sé dé sézon a suiv. Nou gingn bat Anfield, inn 7-0, inn 5-0. Old Trafford la, zot ti gingn. Old Trafford, nou ti gingn. Rashford ti gingn, Rashford èk Martial. Non, Martial ti pas boul, moin. Ouais, Rashford ti mèt gol. Rashford ti mèt gol avèk sa, ankor ti mèt gol. Sé ti mèt gol, Jadon. Sancho, ouais. Sancho ti mèt gol. Sancho ti mèt avan. Sancho ti mèt avan. Apré, Rashford ti mèt in gol, ouais. Ah, li rapèl, putain. Bon, rapèl. De lékip, nou pa fé rapèl. Bon, rapèl. Non, sé vré. Old Trafford, Old Trafford, non, memory par rapor a location. André, moin rapèl, moin ti pé gèt match a koté. Ok, ok, ok. Donk, ouais, définitivman, sé sa spirit la ki fé sorti. Moin na linprésion té pa konfian ditou pou, Non, normal ou pa pou konfian, man. Té gèt banna zoué. Oh, non, ou non, mé j'imagine. Ouais, mé sé sir ke ki moin pa pou konfian, parske an plis, san zot kapitèn. Sé sa, san Bruno, mé koman, sé dir, Ritesh ? Non, sé pa Ritesh ki di sa. Stéphane ? Non. Emmanuel. Non, non, pa Emmanuel. Sé Lailesh. Ah, ouais, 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 Lailesh ki di sa. Sé Lailesh ki di sa. Ah, ouais. Néna in stats ki sa, sé vré, moin préfèr définitivman in foi Fernandes dan mon ékip. Ah, mé again, sé le challenge an vré. Sé sa ki rann sa rankont la mari intérésan, sa challenge ki, ok, té na bann lakine, té na Fernandes, pétèt Rashford pa pou la, ou Rashford pa an form. Donk, what do you do ? É sé la ki nou tèst le coach. Sé la ki nou tèst le coach, an vré. Sé la ki vréman nou ka dir, OK, Ten Hag got some kind of coaching potential, some kind of tactical thing. Le rézilta lé prèsk mèm pa inportan, sa match-la. É sé vréman le tès pou le coach. Èske, ouais, toultan nou pé mèt tor lo dirijan, toultan nou pé zour bann zouèr. Moin, mi siport le coach, hein, parske moin ti avé zot in post, zot ti gété, ki, a shak foi, banna komans dir, OK, the coach is losing the, ouais, the dressing room. The dressing room, it's done. Coach ki bès déor. Mé sé parske tu as un board qui a laissé aller, qui a laissé trop aller les joueurs. Les joueurs i gingn tro pouvoir. Sé inposib ke dan léspas dopi ke Ferguson li la alé, tu as les joueurs qui font, on dirait, I don't blame the players, I blame the board as well for letting some players getting so many power shak sézon, shak sézon, shak sézon. Mé sé par rapor a la stratézi de transfèr osi. Oui, oui. Parske zot pran bann zouèr ki help zot commercial wise. Donk, je dis Pogba, hein, même si Pogba est un grand joueur, je répète encore, Pogba est un grand joueur, malheureusement. Ki sa karyèr fini. Mé 4 an, 4 an, li pran. Mé mèm si sété komèrsial, alon dir Pogba, ça se voit avec son, oh, he was world class. He was world class. Mèm son, mé sé sa, je rejoins un peu ce que Gary Neville dit. Li di, this is one of the best football team in, like, one of the most prestigious team in the whole world, the whole of England. Yet they don't have a sporting director. There should be one that says to the manager, "This player is not good enough for our project. We won't be taking him. We are looking instead of this, this, this." Sé sa, sé sa. Na pa d'investisman sur le management. Sé sa. An déor, koman dir, koman té dépas coach, coaching staff, the trainers, j'ai l'impression que même les docteurs, ils sont plus aussi bons qu'avant. Parske, tu vois, gèt sa kan sé blésé, nou pé gingné la. Tu comprends ? Donc, il y a un problème pour moi dans la préparation, dans la récupération. Il y a un problème. Et peut-être ça commence déjà parce que le training center, training ground is shit. Tu comprends ? Donk sa, sé dé trik ki nou va pa débat, bien sir, parske nou pa koné ki pé déroulé laba. Alé, nou tout dakor ki sa, le problèm Man United va être résolu d'une façon, du moins, si le club a été vendu. OK ? OK, pa pou vandi. Regardless, Glazer pou rès majority shareholder é i va fé amenn Ratcliffe ki pou get the sporting side of it. Do you believe this will solve the issue? Not solve the issue, but koman dir sa ? Je sais pas, frère. Oui, filtrer, si li mèt in bon striktir an plas, pourquoi pas. Mé apré, li la repri Nice, regard Nice zordi. Nice, ah, li la repri Nice. Sé li ki la acheté Nice. Nice ki la arivé acheté. Pi té pa tann li, justement. Non, Nice, te rapèl, ti fé in mari bon sézon, ouais, ouais. Si je me trompe pas, Lloris ou Nice. Non, oui, oui, non, mé bon, sa sé la vièy épok. Mé la, dé dèrnièr sézon, Nice lété kan mèm, la fé dé bone pèrformans. Oh, la, OK, OK. Ouais. Dé ou in dèrnièr sézon avan ke Ratcliffe reprann, du moins. É la, kan Ratcliffe fine alé, klub la, li di, pa fini na in transfèr, pa fini na, non, ni, donk, èske... Ah, akoz sa, sé zot laba, sé Schmeichel, Kasper, Kasper, oui, laba, avèk in lot zouèr. Exactement, é li ti pé désidé kan li anvi antréné, sé pa, ouais, ouais. Donk, Ramsey, Aaron Ramsey, non, laba. Ouais, OK, OK. Donk, pou te dir, koman klub la, sa pé alé dé dé koté osi. Dé koté. É pétèt ke li al vèr Nice parske li anvi mèt son kas dan in football club é ke pétèt United, li sera in pé pli motivé. Supposément, li lé in fan United, donk, I don't know. Pas in kou su komantèr. In kou, bonsoir Bilal, ki pé dir korèk. Yo. Épi, tu as Oliver Oupia ki di, Man United na pou al forsé kont Bayern, alor ke Liverpool pou san présion an Europa. Anfield pou gonflé a blok, Liverpool pou néna a kèr kraz partou. Si Man United azis pou popo, mé pa éséy fight, bin, masak. É, ouais. Of course. Sé mèm Gary Neville, ouais, ti, bin, la, ti di ali, "Hey, next week, what is your feeling about Liverpool against Man United?" Oh, oh. On va dir sa konmsa. Donk, it's a fixture that fans United look up at the calendar every year, but also one that they dread sometimes. Ouais, sirtou la, sa fé dé sézon la, non, sa fé dé sézon la, kan mèm, it's kind of hard playing this match. Li mari, mari dir. Mé on verra. Sa sé, La beauté du football. Non, sa sé le match de la semaine prochaine. Sa semèn la, nou pa koz sa match la semèn la. Because it's a blip, it's a blip, sa, nou gingn bat 0-3 a Old Trafford kont Bournemouth. Nou tout koné Bournemouth zoué in football sérié. Mo pa pou anlèv la viktoir de Bournemouth, bien sir, zot mérité. Mé non, té pa ka gingné, té pa ka ariv in moman, té pa ka, an tan k'in zouèr, té lor sa térin la. Koman té ka, néna in pé fièrté, ta, néna in pé. Koman ti pé pans sa ? Té ka gingn bat, oh, mi arivé sa. Exactement. Mé té gingn bat 3-0, sé kan mèm in gro skor. Mé 3-0, dan la manièr ki zot gingn bat, sé sa le pir. Sé sa le pir. Néna in pé, eskiz amoin lékspresion, lézami, mé néna in pé grèn, frèr. Non, néna in pé lamour prop, néna in pé lamour pou tout bann dimoun ki tout otour de toi dan sa stad la, ki pèy zot biyé mari shèr, parske in biyé dan Old Trafford, kroi amoin, li pa bon marshé. Imazine, Morisien pran biyé, al gèt match United. É ti néna ankor, ti néna Morisien. Té kas in pé, té ékip gingn bat 3-0, té pa mèm sélébré. Non, li va di, pran trin, retourn Londres, biyé Old Trafford, biyé Old Trafford, in zafèr, té pèy 40 000 roupi pou al Langlétèr. Ouais. Té pèy ankor, sé pa 25 000 roupi pou sorti Londres pou vinn United, Manchester. Ouais, ki mari, sé... Astèr, té repran lotèl dan Manchester. Té pou rod in zafèr ki pré Old Trafford la, li sant-vil. Donk, li mari shèr. Astèr, alé, al rant dan, pran in taksi, al dan sé kouyonad la, taksi mari shèr laba. Alé, apré té rant dan sa stad la, té fé, té vizit pa, té ashté in labièr, té fé si vi kazé. Ta gèt in football, té gingn bat 3-0 kont Bournemouth. Ki foto té mèt, té mont, té bat fami kan té retourné ? Ki foto ? Ouais, moin la gèt stad. Sé sa ki di. Non, an vré, an vré, bro, sé, pou moin, ce qui me dérange dans cette équipe, c'est le manque de caractère. Luke Shaw zoué in match la semèn kont Chelsea an défans santral, li zoué bien. Sa week-end la, li fé in kaka. Ouais. É moin pa, moin na linprésion sa va èt in match diféran la semèn proshèn. Oui, ouais, non, moin sé parèy, Liverpool lé diféran, United. Apré, sé, ninport koi pé arivé, in karton rouz bonèr pou Liverpool. Of course, mé shak lané nou di sa dopi 2 zan. Shak lané, dopi 2 zan, nou pé fé podcast. Non, la, lé pou diféran, dopi 2 zan, nou pé fé podcast, sé 2 zan nou di sa. Non, la, lé fran, malgré zot tout pé dir, ouais, non, there's only one outcome to this game. Moin full stress avan sa match la. Ouais. Konmsi moin rant dan sa match la, nothing given. Sé lozik pou toi osi, Shane, parske té fèk di ali talèr la osi, ki par rapor a Liverpool, ki pé gagné, gagné, gagné. Donk, tout match té strésé in ti pé. Ouais. Mé définitivman, kont United, in pé plis, parske sé le match ke tu as pas envie de perdre. It's still, di koman dir, in rivalité inkroiyab. Sé still prézan. Mé si zouèr United la mèm, li pèna sa dan li. Doesn't make any sense. Sé na in pos. É moin pa koné si néna bann dimoun ki pé ékout nou, ki lor bann group United, et cetera, lor Facebook. Moin, fransman, moin mari plin avèk sa bann kouyon la. Non, sé zis ki moin, é la foi, moin fini komans ékrir. Moin ékri in éspès paragraf, frèr. Paré pou avoy bal, la. Ouais, moin ékri in éspès paragraf. Apré, moin zis di, man, bro, té fini tir tout la raz. Éfas zafèr. Éfas zafèr. Ouais, man, sé zis parske it doesn't make any sense. É sé toultan lé mèm pèrsone ki sort kan gingn bat, kan gingn pa tann zot. Ouais, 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 ouais. Tu konpran ? Kan gingn pa tann zot, zot la zis pou kritiké, zis pou plingné. Moin konpran ki lékip la dan bèz, moin konpran ki lékip la pa bon. Mé nou donn zot ankor in pé le tan, silvouplé. Parske pèna okenn coach ki fé plis ki 2 zan dan sa lékip la. Pèna okenn coach ki fé dé sézon full dopi ki Ferguson li alé. Donk, give them, donn zot omoin troi, dé sézon é dmi. Tu konpran ? Lo dé sézon é dmi, si sa fé la pa bon, mé néna in problèm. Té pa ka extend plis ki sa. Ouais. Tu konpran ? Mé lézot, lès boug la fé son travay. Parske tu as beaucoup de trucs qui... É dé sézon é dmi, pa koi ki, koman i apèl, al gingn la lig, dé sézon é dmi, sé top four garanti. Exactement. Ouais, ouais. Dé sézon é dmi, sé, like, té néna in ADN ki mèt an plas, té néna in football ki mèt an plas. Kan United zoué, té di, "Hey, mésyé, United pé zoué." Ouais, ouais. San ki té gèt score, san ki té gèt la-o, san ki té gèt koulèr mayo, dizon, té colorblind, té koné, OK, mésyé, sé United ki pé zoué. Donk sé sa ki bizin gingné avan. Apré, a partir de la, nou komans fé, sé pa, title challenge, et cetera. Tout coach ki, ke se soi Arteta, ke se soi Klopp, zot tout i pas ladan. Bann fan i pran pasians. Dézièm sézon, bann la ti pé dir mèt Arteta déor. Ouais, ti la in huit match, moin kroi, san viktoir. Exactement. Donk, nou pé koz dézièm sézon. Ouais, huit match san viktoir, ouais. Ten Hag pe fé so dézièm sézon, astèr la. The season, dézièm sézon is always the worst. Always the worst. Mèm Klopp osi, mo kroi, ti néna in dézièm sézon bien kaka. Mèm promié sézon la, mo kroi, ti kaka. Oui. Sé sétièm sézon, oui. Non, promié sézon, ti néna bann, li lavé, ti néna bann ti spark, koi, isi, parske té néna in manager bouncer. Exactement, dézièm sézon, sé la ke, koman dir, tout bien krazé. Ouais, ouais, ouais. Koman dir, zafèr la, néna crash. Ouais. É le proshin sézon, zot i komans monté, parske zot i komans gingn bann zouèr ki bizin, kot bizin. Si proshin sézon, Van Dijk tout vini, si mo pa tronpé. An fèt, li vini lo mi dézièm sézon. Ouais, ouais. Winter break. Ou mi troizièm sézon, ouais. Ti mèt gol kont Everton. Donk, li komans tackle bann problèm, bout par bout. É shak foi, li pé azout in zouèr kot bizin. Ok, é zafèr la pé zis komans anshéné, é lékip la komans pran form. Mé it takes time, it takes time. Nou vé koz 10 an ki lékip la pé kouplé konmsa. Si li pran li zis apré é ki li fé sak li bizin zis apré Ferguson, maybe. Mé mèm la, nou pé koz dé sézon fasil, minimum. Parske lékip Ferguson ki kité, é moin, toultan, mo pou dir sa, ki mo blam, the first person I blame pou la chute de United, sé Ferguson. Parske sé in boug ki té na potansièl redrès lékip la, donn in lékip ki na in fitir a lot coach ki rant. Bon, li donn in lékip viéyisan. Eskiz moin, mi sa dir ninport, parske Vidic ti pé al lo fin de karyèr, Ferdinand ti pé al lo fin de karyèr, Evra ti néna ankor, mo kroi, dé, troi bon sézon, pa plis. Sé sak li fé, parske apré, kan li lé a Juventus, té gingn Giggs ti pé alé, Scholes ti fini par retrèt, Rooney ti an déklin. Van Persie ti néna in bon sézon ankor, ou pétèt dé bon sézon. Rafael, Fabio, sou Ferguson mèm, zot pa pik. Sé zis ki zot néna karaktèr. An vré, sé dé zouèr ki pa nésésèrman ti mari bon, mé ti néna for karaktèr é Ferguson kontan sa, é bann la rant dan lékip la. Sé bann zouèr ki kont Liverpool, par égzanp, té néna bann zouèr ki néna bann karaktèr konmsa, mèm zot pa zoué bien football, sé moin zot pou fight, zot pa pou lès toi. É sé sa ki nou bizin an vré. La, kont Liverpool, sé sa ki nou bizin. Donk nou pé koz sa, zis donn li so le tan. É nou manz nou kou, é it's football. Monté, désann, sa, té pa kav fé nanye. Liverpool, li atann tantan, moin éspéré, si on fait ce qu'il faut, é zistoman, nou pran pasians avèk bann dimoun, maybe nou pa pou bezoin atann 30 an. Ok, mé si té pou alé, sa, dé, troi sézon, tout san antrénèr, é fé foot. Parske shak foi in antrénèr vini, li bizin rekomans tout a zéro. Pa oublié sa. Donk, it doesn't make any sense for me. Alé. Komantèr de... Ay, ay, ay. Atann in pé la. Non, sa nou fini pran. Lailech. Tu as Lailech ki di, moin dakor, sé Win ki média pé spékul lo Ten Hag ki pèrd konfians dan so dressing room. Mé avèk du recul, èske zot i pans Erik Ten Hag koné zèr so relasion avèk so bann zouèr ou li tro ékstrèm dan so bann désizion pou montré so lotorité ? Égzanp, Ronaldo é Sancho, nou koné sé pa la méyèr formil kan nou gèt coaching style Postecoglou é Klopp, par égzanp. Ouais, mé ti koné sa semèn dèrnièr. Ouais. Moin osi, moin ti remark sa, mé je remarque une barrière. Ouais. Moi, je vois une barrière entre les joueurs et Ten Hag, mais peut-être c'est parce que I'm blinded by the results at the moment que je, c'est the placebo effect, I'm seeing this because the results are not there. Mais qu'est-ce qui s'est passé la saison dernière, alors ? Si, parske nou tout koné koman Ronaldo lé alé, lékip la, li di, pff, dégringolé. Li mont in kou, li Actually, zot i bien apré Ronaldo lé alé, ouais. Donk apré, sé, nou fé in rechut kan Lisandro lé blésé. Mé mi pa kroi. Le problèm, sé, again, é la, lé, je dis bien, sé la fason ki le média vann la shoz. Ronaldo is superstar. It outside of football, li kikenn. Tu comprends ? Li pa koman dir, is on the pitch, off the pitch also, he's someone. Pou moin, mi pans li in fané, parske Ten Hag pa ti pou mèt li déor si pa ti fé sa sorti la. Mi pa kroi. Pa koumsa, an tou ka. É sèl zafèr ki, par rapor a sa, si mi bizin dir ki Ten Hag was harsh against someone, sé De Gea. Parske pou moin, in gardien ki fé tout sa la pou toi, ki pa, dan la sézon, li sap toi. Bien sap toi, ouais. Bien sap toi. Donk, you have to give him, like, a good goodbye. Ouais, soi in ékstansion, soi in ékstansion. A proper one. Soi in ékstansion ki li aksèpté. Exactement, ki li aksèpté. Apré, mi pa koné dan background ki déroulé. É na dimoun pou dir, ouais, le karaktèr de De Gea fé ki li pou aksèpté. Koman, sé in zouèr football, li anvi zoué football. Ouais, mé li pa pé zoué la. Non, la, li pa pé zoué ditou, mé mèm pou United, si té fé li renouvlé. Si té fé li renouvlé, di ali, he will be number two. Ouais. Té, imazine ton réaksion. Ouais, ouais. La, té fé in bon sézon, di aoi, sé moin De Gea, té pa rant dan mon football. Ouais, té gingn Golden Glove sa sézon, la. Ouais, ouais, li gingn Golden Glove. Donk, té pou vinn number two. Ki ton réaksion ? Sé bon, what the fuck. Ouais. Ouais, apré fé foot, in lot klub pou 6 moi. Ouais. Ok, sé domaz ke, apré, li pétèt réponn a la késtion osi. Ki fé pèrsone pa sign li ? Ouais. Kan mèm, sé in mari bon gardien, la. Nou pé koz Real Madrid, so gardien inn blésé, li préfèr sign Kepa. Ouais. Kepa. Mé osi, moin pa konpran, fransman. Anyway. Ouais, anyway, on va pas savoir. Non, sé sa, il y a des trucs que it's above us. É na bann zafèr ki nou péna news ki pé vinn nou, nou péna inside about it, nou pa koné ki déroulé dèrièr. Koman kav banna inn séparé an trè bon tèrm. Ouais, pétèt, hein. Koman kav, dan background, Ten Hag inn koz ali, é De Gea inn di, ok, ok, boss. No worries. Trè résaman, moin la al Galatasaray. Pou zoué kont Galatasaray, ti na Fred ki na zoué. Pa Galatasaray, mé Fenerbahçe, moin kroi. Ouais, ouais. É Fred, li vien gèt zot dan lotèl. Ouais. Genre, li tir foto avèk Ten Hag, li tir foto avèk Bruno, li tir foto avèk tout demoun. Pou te dir ki li kit an bon tèrm. Ouais. É pa ki vréman li gingn koupié, li di, get the fuck off, sé pa ki lété, ou konpran ? Donk, sak nou pé trouvé, sé sak média pé fé nou. Nou pa pé trouv an vré sak, mèm sa, United stand sa, Samuel Lacoste. Oublié ki, soi United Review, something like that. In press ki focus on United. Zot in pousé dan in press conference, sa. Parske zot mèm, ouais, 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 akoz zot pé, zot mèm, zot pé ékrir bann lartik ki pé agas, Sansasyonalis. Exactement, ki pé komans agas sa. Zot pé piblié bann zafèr san donn loportinité o klub de komanté la-dsi, ouais. Exactement. Donk, pou te dir, sé pou sa ke j'ai mes réserves dessus. Sé pou sa ke j'ai mes réserves dessus. Nou kav, nou gingn zis sa kom vizuèl, kom tout zafèr dan le monn, hein, pou tout zafèr ki pas dan le monn, nou gingn zis sa. Apré, al trasé, toi, al rod deeper, al rod dark web, sé pa grav. Tu vois ? Non, mé li, anfin, sé konpliké, United, an se moman. É Xabi la ki di, sa zafèr mèt Ratcliffe la, pa pou sanz nanye, since bann proprio la pé fé kontak ar players, contract ar players pou zot fé sak zot lé. Sé sak la di, Bill, azé coach, to pa kav gingn kozé, parlé avèk mon bann players. On vient de dire ça. Oliver ki di Man United kapav pou éséy fight o débu. Le trik, sé ke Liverpool pou absorb présion é prosèd o kont-atak. Zot fo lor sa. An se moman, Trent Alexander-Arnold pé inprès moin ofansivman. É sé plis par rapor a sa, shanjman de pozision ki le mèt bokou plis an avantaz dan sèt ékip de Liverpool la. É Narex, non, atann, néna lot ankor la, la, hein ? Non ? Sorry, li bouz, sé moin ki fé, non. Ouais, Emmanuel. Non, non, remont ankor, hein. La. Oliver ki di, problèm, sé koman Liverpool ou any team mèt in gol, té trouv troi kar lékip Man United rézigné. Avan koman ou ti mèt in gol kont Man United, troi kar du tan ou pé al fé ou malèr la. Astèr zéro fighting spirit, médiok nèt. Sa, sé lépok, lépok Ferguson. É zordi, sé Liverpool ki pé zoué konmsa. É si j'étais, ouais. É si moin ti Liverpool pou le match de samedi, moin ti mèt a fon présion lor United dan lé, within the 5 starting minutes, ou la, tu as le crowd ki lé dèrièr toi. Sé sa, si moin ti Klopp, moin ti pou fé sa. Mé je suis pas Klopp. Enn sans. Zot mari, sé pa zot fé sa, an tou ka. É zot kapav mèt fasilman, mèt in gol, fason la défans pé zoué an se moman. Ouais, an se moman. É tu as Emmanuel ki di, mo pansé sé ki pli inkiétan pou bann fans United, sé ki lékip la touzour pena in stil de jeu. Sé Win ti di sa talèr la. Kan t'as anvi alim télévizion, t'as anvi gété, tout lékip la fé dé troi pas, ou fini koné United pé zoué. Mé sé ki bizar la, sa zafèr la, sé ki lané dèrnièr, kan té ti pé gèt United zoué, like, té néna in zafèr ki ti pé mèt an plas. Ouais, avan Coupe du Monde, té trouv ke Exactement, té néna in zafèr ki ti pé monté é té di, OK, United pé zoué, koi. Mé la, sa, la, néna, j'ai pas d'excuse, moin pa vé vini avèk bann excuse ou koi ke se soi, mé moin vréman pa rekonèt lékip la. É Tchanarex ki di, in pé lané pé atann la, pa forséman bezoin gingn la lig, mé trouv in stil zoué ki tip pou lékip la. Avèk Klopp, sété diféran, té trouv something good pé vini, mé Man U pa pé trouv nanye. Mé again, Alex, nou pé koz zis dé sézon, mèm pa dé sézon, sa boug la fine fé, li fé mèm pa in sézon é dmi, nou pankor ariv la moitié sézon. Donk, moin pa koné si ou rapèl, zis avan la Coupe du Monde, koman Shane ti pé dir, nou ti néna in ti zafèr ki ti pé dévlopé, ti pé vini, é sèt sézon, moin vréman pa kapav èkspliké ki la arivé, é apré, voilà, koi. Apré, voilà. Té gingn osi bann zouèr koman Casemiro ki, la sézon dèrnièr, ti inn bann star player. Star player, mé apré, inn bann star player, donk, Sandro ki lé blésé mintnan. Anfin. Ouais. Ékout, lé gars, nou pas bonpé de tan desi, nou la pas bonpé de tan desi, donk, parske Arsenal osi gingn bat an pasan, hein. Nou gingn in pé, nou gingn in pé United, Liverpool pou la semèn proshèn, nou fé in lon, gran déba par rapor a sa lindi proshin. Alon pasé a Aston Villa, Arsenal, é ankor in foi, in viktoir de Aston Villa a domisil. Konbien ou lavé di, Shane ? 14, non ? 17 match. Konbien de match ? 13, 13. 13 match. 13, son 13èm match d'afilé a domisil ki gingn. Donk la, mintnan, sé 1 but à 0 kont le vis-shanpion d'Angleterre. Koman sa i fé ? Ouais, John McGinn. Sa va. Ouais, mé moin pa koné koman li réisi tourn su lé doi konmsa. Konmsa, regard. Hein ? Konmsa. Ouais, ouais, konmsa, konmsa. Ki fé, hein ? Konmsa, apré konmsa. Moin ti montr sa dan, moin ti montr azot dan travay, in foi. Ouais. Tu vois, konmsa. Apré, konmsa. Apré, kan tu désann, li tourn, li konmsa. Bon, moin pena asé, moin pena asé mobilité. Ou kapav mèt sa dan thumbnail. Moin pena asé mobilité dan mon lé doi. Ouais, ouais, sé bon. Non, mé té koné ki fé sa sélébrasion la, non ? Sé shoz ki la invanté sa, sé Dele Alli. Dele Alli, i fé koman ? Ouais, Dele Alli, moin rapèl. Mé apré, li la fé sa parske, oui, mé néna in égzanp, in répons. Son ti kouzin ou in truk konmsa, li la, koman tu apèl sa ? Li la, non, pa Down syndrome, li la, he has a disability in his eyes or something. Ah, ok, donk, li la voulu, oubien in fan, hein, moin pou konfirm sa. Donk, John McGinn pou shoz. Li lavé in kouzin, in fan, tou lé dé, ouais, pétèt. É li fé sa pou, on diré, montr so, ok, so sipor a sa, ouais, ok. Exactement. É ouais, viktoir de Aston Villa, 1 but à 0. Trist pou in fan d'Arsenal, akoz moin ti super an kolèr pou la pèrformans de lékip, malgré ki sé pa in pèrformans, zot la bien zoué. Ouais, zot la gingn bann, zot la gingn lokazion, mé é zot la mèt in gol osi, téknikman. Non, avan sa gol la, moin anvi, donk, navé le gol de John McGinn, donk, très joli but. Très, très beau but. Mé apré, Arsenal, li domine match la, an fèt. Li domine match la, kot Aston Villa, fidèl a Emery, zot play out from the back, mé navé la présion de Rice, présion de Havertz o milié de térin. É a shak foi nou ti pé rékipèr boul, but it was always in the final third that Arsenal sucked, like, é that's where Saka n'est pas en, like, sé pa ki lé pa an form, mé ou koné li pa lans ali pié gosh sa, ou pé pa arèt li, é ou koné li pa lans ali pié gosh sa. Donk, le défansèr, sé fasil pou li de shoz. Mé osi, ou mank in atakan osi, like, Jesus, I love Jesus, I love Gabriel Jesus, mé ou voi ki mank in pur atakan pou mèt sé but. Regard Odegaard, mèm not, si Odegaard lé pa dan son asièt, regard sak i pas. Ouais. Dé lokazion li la raté. Martinelli, gro lokazion ki la abitié mèt, non, kan li plas an retré dan sa karé la. Martinelli n'était pas au top de sa forme, mé la prèv, li la pa fé gran zafèr o térin. Lé Trossard, li la rantré, li, li mank somèy. Trossard, li mank somèy ankor plis ki dabitid. É le sèl poin pozitif de lékip, sé mèm Ben White, ti kaka. Ben White, ti kaka lor sa térin. Zinchenko, pli pir, moin, li lé né lor sa zoué la, défoi. Kan li lé bon, li lé bon. Kan li kaka, li kaka. André, li mank de konsantrasion. Sa, mèm Pep, li lé sialé, moin konpran li. Mank de konsantrasion. É Ake, té pa gingn, ok, é Ake, té na mwins, je parle de City la, mé Ake, té na mwins de teknik kan li fé sa inverted role la. Mé Zinchenko, li la bokou plis de teknik, mé défansivman, li se dékonsant, ma arivé. Ben White, le koté parèy. In dé match ke j'ai vu, bizarman, Saliba an difikilté, bizarman, li ramas in karton zone, la prèv, dézièm karton zone la sézon. É osi, le sèl poin pozitif du match, sé, koman i apèl ? Declan Rice, ki tou lé match te donn in pèrformans 9 sur 10, 8 sur 10, minimum. Minimum 8 sur 10. Sé li mèm, indirèkteman le kapitèn de lékip, pou moin, hein. Fé amoin pans in pé Vieira, sa, lépok la, mé osi Havertz, donk sa, li mèm ki donn présion, li mèm ki mèt du ritm, li mèm ki donn sa ti bout, sa mèm ke Sewin i dizé hunger, talèr la, li mèm ki amèn sa. Mèm a la fin, moin kontan, moin, avèk so fristrasion, li la rod la gèr avèk le goalkeeper. Ouais, ouais. É je le konpran. Mé je veux parler de deux actions ki, moin anvi koné ki zot i pans lor sa. Premièr aksion, sé la fot, pou moin, sé in fot. Pou moin, sé penalty, la fot de, koman i apèl se kon la ? Douglas Luiz, Gabriel Jesus. Pou moin, sé penalty kot té pé tchop li. É j'ai vu des penalties donnés pou sa. Ouais, ouais. É la, moin trouvé pa doné. Fair enough. Ok, pa grav. Dézièm gol. Dézièm la, moin gingn plis riyé. Moin ti pé gèt sa. Moin ti fini gingné, moin trouv 1-0. É moin fini koné Liverpool pou pas promié. Fini gingné, moin trouv, moin zis trouv in sant, moin trouv kafouyaz, moin trouv gol. Moin kriyé. Ouais. Yes, Kai, Kai, yes. Apré, moin trouv la, oh, larbit i di, oh, ah, mi di, ah, moin komans zour larbit. Moin, néna ki arivé, moin zour larbit. La, mi rogard replay. Boug la tap Havertz so chest, li tap Cash so la min. Apré, li retap Havertz so la min. Apré, gol li rantré. Martinez, an pasan Martinez. Li na in gro kaka fès. Moin détèst sa gol li la. Moin éspéré, pa koné moin, néna Kopa, pa koné ki zafèr la. Moin éspéré, pa koné, in fan Brézil vini, pa koné, boul li in klak. Moin pa koné. Moin détèst sa gol li la. Ki li fé, non, ki li fé, li fé son manièr dan pé, konm dabitid, a shèrsh la ti bagar avèk Havertz mèm. Ouais. É pourtan, in ansien zouèr Arsenal, sa, mé moin pa kontan li. Moin pa ti kontan li kan li ti la, moin pa kontan li kan li la alé. Moin pa kontan li dan l'Argentine, moin trouv li arogan. I find him actually is a good shot stopper parske li la fé in bon save. Li la fé in bon save sur in dé tir de Odegaard, but he's actually, I found him to be overhyped. Ouais. Genre, tu es gardien champion du monde, tu joues pour Aston Villa, frère. Mais il y a pas de quoi. Enfin, là, oui. Ouais, là, oui, mais la saison dernière, c'est pas comme si... Kan ti la, ben, tu joues pas pour Real Madrid, kaka fès. Sorry. Mais c'est un message to you, Emiliano Martinez. Like, come to Mauritius, you will see. Bref, pour moi, il y avait goal. Tu connais li vini ki té fé la ? Kas fès. Tchao, moin, vin zoué moin lor la gor, ou trouv la gor kat bon. Donk, ouais, é, zis pou finir, pou moin, navé goal ou penalty, parske sé Cash ki toush la min an promié, mé, koman dir ? Nketiah ki la tapé a la fin, non ? Ki la mi le goal ? Ouais. Havertz mèm ? Sé Havertz, sé sorti dan la min de Havertz, sé rantré. Ouais. Sa la tap Cash avan, apré sa la tap la min de shoz. Larbit li vini trouvé, li di, la fot li. Moin, si larbit, sé ki li fé, li siflé, li di pa goal, apré li di, ouais, in shans, néna VAR, moin tchèk dan VAR, moin gété si moin gingn rézon, laba, li di, li korèk, sa, sa, sa. Sa kafouyaz. Té trouvé in la min par la, Exactement. Mé bon, a la fin de la journé, they won, fair and square, Villa, in shapo a eux, donk, Non, li osi, koman dir, sé pa koman dir, zot i gingn in match lo, té o pran, nou pé koz 13 match, hein, 13 match, home. Ouais. Li bat City zis avan. Li pa, koman dir, étonan ki li bat Arsenal osi, Exactement. Mé donk, kan tu regardes le match, kan tu regardes le match, Arsenal lavé lokazion de gingn le match. É zot lé pli bon ki City kont Villa, dan shoz. Yeah, City, mé shit. Néna kan mèm Arsenal ki la gingn la dernièr minit. Kont Luton. Mintnan, in défèt. In défèt. Toi, ki té pans in pé la ? Dan zot form, zot mood. Ah, the mood is still here. Moi, je préfère chasser plutôt que d'être chassé. Oui, c'est pareil. Ah, attention là. Mais André, il faut pas perdre les prochains matchs. Sa, sé mèm zanimo. Mé i fo pa pèrd le, konm Avani i di, hein, nou zoué kont Brighton, sa va èt vréman difisil. I fo pa nou pèrd sa ritm, hein, ke nou trouv Arsenal mal kont, nou trouv Liverpool mal kont, pou gingn kont United. Moin zis éspèr in pèrformans United an tan ke fan dé Red Devils. Ansien fan dé Red Devils, come on United, come on United. Ouais, té in ansien fan. Ansien fan dé United pandan in an. Toi ? Li sé in ansien fan dé United. Konm ou fé komans gèt football, toi. In dé kou, in dé kou, li sorti, zafèr la sorti. Plizièr foi, li la raté. Li di Arsenal. Li di Arsenal, li di United, é in dé kou, oui, li di, Brighton, li la raté le tan, sé vré. In dé kou, non, mé normal, hein. Moin, mi té siport, teknikman, mi té oblizé Liverpool akoz moin pa, mé mi té mari zen, mové koz. Sa, koman dir, in 10 an, sé pa arèt la. Mi té, eh, konmsi, pi Liverpool pé gingn parti, putain, United pé gingn, èske mi siport United ? Mé la, koman dir, eh, non, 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 non. Té, é fasilman, mi té ka change allegiance. Té in zazèt ou pa, sa ? Hein ? Té in zazèt ou pa ? Non, non, pa kapav dir ali, hein. Mé li va pa ékouté, li va pa ékouté. Toi, moin, mésyé. Ouais, pa. Ah, moin, fan Liverpool. Mé moin tout téléfone, moin di, eh, problèm lé ra kot Brian, rési réglé. Sé kosa ou koné ? Ah ouais, mi fé gèt le. Si momon Shane pé gèt nou. Pa dir non, li lé papa Shane. Sé réglé, madam Shane. Non, pa dir le non, on di madam Shane. Sé pou sa mi di madam Shane. Ouais, on di madam Shane. Peux-tu passer sur les commentaires un coup, Shane ? Yes. S'il y a un commentaire par rapport à Arsenal. Non, la, né, la, oui, ah, si, non, sa, nou di, alé, ok. Alé, Oliver, tu as raison, bro. C'est à 95 pour cent certain que Klopp pou dir, pa lès sa bann-la respiré, touf zot o dépar mèm. Par rapport à high pressure. Sété par rapor a le match de Liverpool kont United la semèn proshèn. É Oliver ki di osi, sé konmsa mèm ki sézon pasé, Arsenal la pèrd la lig, bann match a in moman krisial de la sézon, zot tir, fo dé consistent, oui. Mé I blame it on a bad day at the office, é sirtou kont in ékip ki lé asé for a domisil, ki nou pa tro pèrdi. É Bilal ki di Arsenal, sérié, sérié, inn bien zoué, mé koman nou gété, Aston Villa pé mari bien zoué. Apré, Martinelli, li lé in player ki zoué mentally a zékip. In késtion pou zot, pou finir lor sa, Arsenal, sa. Zot i pans Aston Villa kapav go for it, for the league title ? Si on fait des comparaisons. Si on fait comparaison, kan mèm. Ah non, si on fait, parske Leicester navé pa in gran éfèktif osi, hein. Ouais, ouais, sé vré. Non, mé alé, sa lé, ouf. Ah, j'ai l'impression que Leicester, quand même, il a gagn City, parske Arsenal, sé segon sa sézon-la. Donk, pou te dir, nou pé koz Arsenal sa lépok-la, ki was not, Giroud, ti fé in kaka devan pou tout. Was not great. Was not great Arsenal, mé still in, sé pa zis Arsenal, sété tout lé zot, je pense. Sé sa. Non, sé pou te dir, sé pou te dir ki Arsenal, sé segon. Ouais. Donk, é ta kaka fé sa, sa, ti segon. Non, mé sé sa lépok-la. Je comprends. Li pa, Arsenal lané dernièr. Arsenal, ti segon. Imagine-toi. Non, mé nou pé koz sa lépok-la, kot City, Liverpool. Première saison Klopp, je crois, si je ne me trompe pas. Première sézon Klopp, sa ? Ouais, parske dézièm sézon Klopp, pa Klopp, Pep, sorry. Première ané Pep, sorry. Première ané Pep, ah. Donk, ouais, première, ouais. Première ané Pep. Première ou dézièm ? Poch ti pé bien zoué, mé Tottenham, Spurs in, Spurs in dégringolé a la fin. Spurs, Spurs. Bokou parèy. É, ah ouais, Arsenal té pa au top, Liverpool, pa koné kosa i lété. Ouais, ils peuvent le faire, mais moi, mon senti sa, Arsenal lé a un autre niveau, Liverpool lé a un autre niveau. Sé sa, sé diféran. É néna ankor tro bonpé match pou alé, City, ouais, donk. Apré, Aston Villa, pa nésésèrman pé gingn son bann away match. Donk, non, du tout pas. Donk, sé sa le gro sousi. On passe au prochain, c'est Chelsea contre Everton. Sété a kèl èr, sa ? Sété tèr, sa. Non. Non, sété lan dimansh, sa. Dimansh, sa. Non, dimansh, moin la pa gèt sa match, moin, akoz moin ti sorti. É Chelsea, victoire de 2-0 de Everton Football Club, ki, malgré sa, 10 poin de pèrdi, they are out of the relegation zone. É i zoué, zot i bat Chelsea. Zot i bat Chelsea é Newcastle, confortablement, I must say. É sé pa k'i na panik shé Chelsea, sé plis ke Everton is on the rise osi. Mon kroi sa zafèr point reduction la, i galvaniz sa klub-la an antié. Je crois qu'il y a un truc par rapport au logo de Everton. Moin la bezoin relir sa, moin la pas sa vit, vit, avan moin vini. Il y a un truc par rapport qui est en train de se produire avec Everton, par rapport au logo, par rapport aux fans, supporters club. Donc, tu sens qu'il y a une, there's a, ah, comment tu dis ça ? Like a get together, get together in terms of, in moments of crisis for Everton, and you want to get out. Et je pense qu'ils vont sortir de là, they will be safe s'ils continuent à jouer comme ça. Sean Dyche ankor pé fé son bann mirak. Mais du côté de Chelsea, ça fait deuxième défaite d'affilée. Premier, c'était contre United, où ils ont eu des occasions pour mettre goal contre United. Encore une fois, et contre Everton aussi, ils ont eu quelques occasions. I blame Jackson, parce que pour moi, encore, même semaine, je vais dire, même affaire, Jackson is a weird striker for me. J'ai remarqué un truc dans le match de United, néna in boul kot Sterling square sa pou Jackson. Sterling, li pé al in pé one on one, li anvoy sa Jackson devan, é Jackson, pa koné, li fé in kontrol, Onana rési tir boul la. Moin la trouvé, moin la trouvé. Mé kan kaméra la tourn lot koté, li miss get Sterling dan droit lékran, li mari razé, oui, oui, li fé koman Jackson, moi aussi, je vois. Osi, ki fé ti pé kontrol boul la, man ? tapé, tapé, j'ai vu la même action. Ouais, ouais, ouais. My eyes were glued to Sterling as well, Sterling mèm, li frustré, kan boug la, man. Koman déza, tu peux jouer Old Trafford. Ouais, ouais, ouais. Tu as besoin de concrétiser n'importe quelle occasion que tu as. Et la preuve, Poch li di ki, ben, something going wrong with Chelsea, and il doit, on dirait, renforcer son équipe pendant, combien renforcer pour renforcer ? Il a dit, next transfer window, he's gonna strengthen the team. À savoir que la plupart des transferts qui étaient faits, c'était pas lui. Ouais, c'est ça. Merci de dire ça, c'est oui. Very good important, parce que la plupart, c'était Graham Potter. Potter avec Lampard. Ouais. Sa, Lampard l'année dernière, li fini, li la Potter, li rant, li fé son ékip. Non, avec celui-ci, Tuchel. Tuchel. Tout i pas par pré, la, hein. Tout i pas par pré. Donc, ouais, donc là, ça sera véritablement le premier window. Parce que saison dernière, il y a Tuchel, Potter et Lampard. Ouais, ouais. Donc, pour vous dire. Ouais. Bann meme fini sorti lo Chelsea la. Hello, Frank. Frank, l'année dernière, li retourn, li gagn sèl match, sé menasé pou Chelsea. Ouais, mon gars, ouais. Star. Parèy koman ti pé fé avèk Everton. Ouais, enfin, pas in kou, ouais, shoz, sa vé dir, nou, ti pé dir, nou pena, sé l'audience féminine. Brian, li di, non, mé di, mo fé, mo sé miz. Bien joué, voilà. Merci beaucoup. Excusez-moi. Not safe for work. Tu as des commentaires par rapport à Everton, Chelsea, Shane ? Bon, sé pa, atann, mi gèt in kou. Non. Ouais, tu as Oliver qui dit depuis Basker ki Garnacho, oh, Everton, li la razé. C'est vrai en plus. Et on passe au Super Sunday, si je me trompe pas, ou bien il y a un autre match en cours ? Non, City, té gagn Luton kont City. Ah ouais, juste pour, ah, il y a eu beaucoup de matchs cette semaine, hein. Luton contre City, au fait, victoire. Donc, ce match-là, il y avait le retour, il y avait le retour de Mister Rodri. Et comme qui dit retour dit victoire de City, bien sûr. Sé pa k'la pèrdi kan Rodri pa la. Donc Luton qui était en train de gagner 1 but à 0. Comment il s'appelle ? Adebayo. Adebayo. Adebayo qui a marqué. Et puis, ah, Townsend qui fait assist, oui. Ouais, ouais. Et puis, égalisation de, rappelle-moi, c'est ça, ouais. Qui a égalisé, s'il te plaît ? Éna in joueur ki immortel, ouais. Qui a égalisé, s'il te plaît ? Bernardo Silva. C'est Bernardo. Joli tir de Bernardo. Il y avait une faute que peut-être c'était un penalty, mais c'était pas penalty, il y avait, l'arbitre a bien fait jouer. Silva qui marque un but, Silva qui est magnifique. Et puis, le 2-1, c'est un but marqué par Grealish, mais une erreur de Luton à la relance, que Alvarez récupère le ballon, passe à, je me rappelle pas à qui il a passé, mais Grealish qui marque. À Grealish même. Hein ? Ah, il a passé directement à Grealish. Ouais, ouais. Mais surtout, tu fais dire, soi-disant, Alvarez, tu mets la main, après, Pep, il montre bien qui, bon, li nésésit tro sa vidéo la, alor ke le balon la tap avèk le vizaz de Alvarez, mé kaméra i pansh lo Guardiola akoz antrénèr Luton, ti pé dir, la min, la min. Ah ouais. Té oubli pansh la figir. Sa ou vinn in meme, sa. Ouais, mé sur lang, sa parèy kan mèm. Sa parèy kan mèm, mé kan ou rogard, sé son vizaz karéman ki lé an boul la. Se figir i sanm in la min. Il faut préciser aussi, Haaland missed the game with a foot injury. É ti na, banna ti pé fé riot lo fantasy. Ouais, ti pé fé riot. In sans, moun mèt Salah vice-capitaine. É ouais, sé parèy. In sans, atann. Mé le pir, sé ki mo kroi, la sèl li rantré, li gingn moin 5 poin. Mé sé bon, la, Salah, li gingn 2 poin, ouais. É Luton, malheureusement, qui perd encore une fois, après avoir mené, tout comme contre, enfin, pas contre Arsenal, mais à un moment donné, zot ti pé mené. Et c'est triste, mais c'est ça, la puissance de City. City continue à gagner avec Rodri. Donc, et tu vois qu'il manque quelque chose, qu'il manque un Kevin De Bruyne dans sa équipe là. Ça tourne pas rond-rond, même Doku était blessé, ça marche pas. Ouais. Même certains joueurs n'étaient pas dedans, même Dias, même il tape un boulot au bord. Donc, je crois que j'ai un truc chez City, si mon patron. Moi, ouais, Rodri is now unbeaten in each of his last 44 games for Manchester City across all competitions. Wow. Donc, ça te montre la consistency of a team with Rodri. Comment l'équipe est. Et l'importance d'un milieu défensif dans l'équipe. Ouais. Et non, en vrai, ça, moi, je trouve ça, ouais, Rice, sans bonne, non, ouais, ouais, te pé dir, Arsenal avec Rice, kan te gèt Barcelone à l'époque, avec Busquets, zordi Rodri. En fait, sa, mon Dieu, tout à fait, une caméra isolée, kan te gèt Casemiro à l'époque avec Real Madrid, et l'année dernière avec United. Donc, sa sézon-la, nou pé néna in bon milié défansif, ki kot nou été osi. Pa vé dir ki nou ti mari bon osi, ouais, mé still. Still, still, still. Some way to go. Il y a des commentaires par rapport à Luton City, s'il te plaît ? Non. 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 Oliver qui, allez, Oliver. Chill, bro. Ciao, mon frère. Merci d'être venu. Thanks for tuning in. Et le Super Sunday, c'était Spurs, Tottenham Hotspur against Newcastle United. Score final 4 buts à 1, confortablement for Tottenham. Deux buts de monsieur Richard le Pigeon. Deux buts et le premier but avec ses pieds. Depuis qu'il a joué Tottenham. Pa di. Tout se mango, la tèt, la tèt, la tèt. Donc, finalement, félicitations Richarlison. Et je crois doublé de Heung-min Son aussi, non ? Non, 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 penalty, mais un seul penalty. Mais il fait des passes D. Deux passes. Ouais. Donc, qui a mis les goals pour Tottenham ? Donc, tu as deux Richarlison. Udogie, Udogie. Richarlison. Eh, moi, une question pour toi. Et Udogie, i fé amoin pans ki zouèr ? En termes de façon de jouer. Façon de jouer, i fé amoin pans in zouèr ki ti pé zoué Man United. Oh. Ou la pa trouvé, il a un air de, ouais, dans ce man contrôle de balle, dans ce man. Evra. Evra. Ouais. Té, tu veux dire une affaire, la di. Non, non, mé sé pa... Non, non, mé konm toi, tu vas dire. Non, moin, mi pé dir. Moin, tu crois que tu dis, ah, la, t'es un fan United, pans Evra. Moin, tu crois que tu veux dire. Non, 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 non. Ah. Mé mi pé kalkilé, mé ki... Tu trouves pas ? André, moin trouv dan son... J'ai pas, moin pa gèt li asé. Moin, moin gèt li yèr. Ouais. Première fois yèr, moin gèt li zoué, hein. Moin ti, ah, un, parske li lé dan mon ékip fantasy, moin ti fé in zafèr. É de deux, moin gèt li zoué, é vréman, li bouz konm Evra, mèm, li lé bon. He's a very good inverted fullback. Li lé trè bon. J'ai bien apprécié. Donc, la preuve, Destiny Udogie, l'italien, et il va être récompensé par un nouveau contrat. Nationalité ? Italien. Italien. Ça se voit pas, je sais. Ok, ok. Non, non, mé sé pa to first guess, ouais, pa to Destiny Udogie, donc il va être récompensé aussi par contract extension, parce que les joueurs apprécient bien. Même Gary Neville, même pendant le commentaire, a dit, ah, he has shades of Patrice Evra when I used to play with him, et cetera. Ok. Donc, c'est, quand il dit ça, je me dis, ouais, ouais, même mimique, même chose. Donc, ils ont bien joué, Destiny Udogie, Cha Heung-min Son qui a pris les, et puis, moin, gèt sa match la, Newcastle, moin pa kroi zot lé abitié zoué dé foi dan la semèn ou in trik konmsa, parske zot i mari fatigé. Moin, pa koné si... Mé shak foi zot i zoué la semèn, zot i zoué dimansh tanto, sé pa samdi soir, toultan, samdi soir. Donk, mé zot i parèt mari fatigé. Non, vréman, zot i parèt mari fatigé, ke se soi Gordon, Joelinton. É sé la, mèm Isak n'était pas dans son assiette, peut-être revoir. Mais quand tu as, ben, même, ben, le commentateur anglais, on peut dire, Newcastle look tired. Et tu vois la différence, dès que Tottenham avait le ballon, ben, ça portait à vive allure. Et il y avait quelques, qu'est-ce qui s'est passé dans ce match-là ? Il y avait deux, trois petits accrochages pendant le match, dont un avec Vicario et Callum Wilson. Moin kroi Wilson, ti pé pran sa ali, apré Vicario, ti pé fé pull out faces with him, tu vas aller. Moin la fé koman apré match, moin la gingn in ti akrosaz, dé trik tou bèt. É, mé ouais, victoire de Tottenham 4 goals to 1. É apré, sé la première victoire après je sais pas combien de temps, là. Ils ont gagné dans la semaine, si je me trompe pas. Non, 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 zot la gingn kont West Ham. Ouais, ouais, kont West Ham, zot ti pé pèrdi, mé trois matchs de suite, zot la gingn bat. Donc là, ils ont recommencé à gagner. Une jolie victoire. Une victoire, ouais, victoire importante. Kont Newcastle, ki... C'était important pour tout le monde. Ouais, non, mais ça te montre à quel point Newcastle aussi est faible à l'extérieur aussi, hein. Ouais. Juste pour te dire, je vais te dire un truc par rapport à Liverpool Arsenal tout à l'heure, que ça va te mettre dans un bon feeling. Good mood. Bon feeling pour le 23 décembre. Non, pas encore. Et donc, ouais, donc c'est tout pour le Super Sunday pour moi. Pour ce game week-là, j'essaie de voir si j'ai un petit truc par rapport à ajouter par rapport à ça. Non. No. Pas sur les résultats. Yes, s'il te plaît. Vas-y, je te laisse la parole. Si tu veux aussi. Ouais. Oui, tu gagnes, Brighton, ok. Brighton, Brighton, différent équipe, moi, là. Pourtant, non, sa, sé, ouais, samedi en bas, dimanche, vinn là-haut. Non, mé moin, sé parèy. Mé li lé pa parèy. Moin, pou moin, premié, sé Wolves, Nottingham Forest, par égzanp. Ah, bizar. Ouais. Mé li la pa fé nanye. Brighton kont Burnley, 1 partou. United inn pasé. Sheffield inn gagn 1-0 kont Brentford. Wolves inn fé 1-1 kont Nottingham Forest. La, dimansh, té gagn Fulham ki régagn 5-0. É sèt foi si kont West Ham, kan mèm, asé inprésionan. É ansuit, voilà, juste pour ajouter sur West Ham, le Nou pa pas lor West Ham, mé West Ham la mank bonpé de zouèr, don Pablo Fornals, dé troi lézot zouèr, zot la gingn, don Moyes osi, anfin, li té la, mé zot la gingn in bug dan lékip, koman ou di sa an fransé ? Bug. In virus, in virus. Donk sé pou sa lékip lété... Non, bug, sé pa in virus, sé in lévèr, in mikrob. Anfin, bug, like, in terms of, in terms of, in maladi. Ouais, in truk, in truk ki fo pa, koi. In gastro. Ouais, exactement. É sa la répandi otour de lékip. Donk sé pou sa navé kèlk zouèr ki lété absan. É mi pans ke sa i ésplik la défèt sanglant, 5-0, alon dir. Mé osi sa démérit pa Fulham. Fulham ki lé on the up, Harry Wilson osi la ankor marké. Good. Harry Wilson, Iwobi, Seuls osi. Iwobi, frèr. In lou, sa. Koman i apèl sa ? Raúl Jiménez. Ah ouais, Raúl Jiménez osi. Iwobi, sé bien, ouais, ouais, i fé in ti poi lo Trent. Ouais, ouais. Mon tour, hein, mé sé Trent. É pi, ouais, donk nou pas in kou shoz, news. News. Ligue TV, first, ah, please. Garson, garson, sorry, sorry, mésyé, sorry. Eskizé, pardon. Eskizé, pardon. Sa vé dir, alor, Aston Villa, troizièm. Aston Villa ki revien an troizièm. Non, bon, si, li lé still troizièm. An vré, sé Liverpool ki pas promié. Avèk in poin. Ah, in poin devan. Ouais, in poin d'avans. Dé Paris, la sélébré. Come on, United, United. Non, sa va, sé Liverpool a 35 poin é Arsenal ki a 36. Donk, Aston Villa troizièm, Man City katrièm, Tottenham sinkièm, sizièm United, é le Bézan ankor sizièm, man. Mé mi kroi li mari désann, ta. Non, sak lé bizar, sé ke semèn dèrnièr, si United ti gingn so match, é City ti pèrd, zot ti fé la mèm kantité. Ouais. Non, an vré, si sa sé, ouais, sé vré. Ouais. Sé vré. Inkroiyab kan ou kalkil konmsa. Ouais, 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 ouais. Sa, kan sé headline lo United la. Exactement. Exactement. Donk, é Newcastle sétièm, Brighton huitièm, neuvièm West Ham, Fulham mont a la 10èm plas, hein. É apré, anba tout désann. Brentford, Chelsea, Wolves, Bournemouth, Crystal Palace, Everton ki remont a la 17èm plas, ki lé super. Ouais, mérité. Par rapor a moins 10. É si zot pa ti dan sa moins 10 la, imazine aou, zot ti pou a la 10èm plas. Zot ti pou la o Chelsea. Zot ti pou a la 10èm plas, donk pou te dir, ouais, a ki poin zafèr la lé kosto. É lé troi dèrnié sont Luton, Burnley é Sheffield, ki sont lé troi promu. Mé koi, promié foi moin trouv sa. Ouais, moin osi. Toultan néna inn ki sap, sap in pé. Ouais, néna inn ki lé in pé above, mé sèt sézon, mi koné pa tro. Mé ant lé troi ki mérit d'èt résté, sé Luton, parske zot produi in pli zoli football, hein. Malgré Burnley ti shanpion lané dèrnièr dan Championship, zot mèm pli zoli football. Ouais, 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 ouais. É yes. Donk, voilà, voilà, nou pas o news. Let's go. Alé. Ki pé dir la, Ou la pa komanté, non ? Non. On est un peu down. Allez, de côté news, je vais faire rapide, rapide. Côté news, moin, nou trouv sa zimaz Mourinho èk kont Fiorentina. Boy, boy la. Boy, boy la. Ou la trouvé, toi, Seven ? Mourinho ti bien pas in mésaz, Rui Patricio. Li apèl in boy, boy, donn ali papié, donn shoz. Pou la fé in ti sprint, al donn sa Rui Patricio. La, bann kaméra italien, tout, bann kaméra 8K ki zoom bien, la, zot i trouv sa, zot i trouv sa, non, sé pa ki, non, sé ki, tout à fait, Rui Patricio, tout sa, ok. Tout à fait. Finalman, match la 1-1. Sa, sété zoli. Donk, Alice, pi anvi zoué 1-1 la. Ouais, Mourinho, Mourinho, sa. Apré, si zot i check sa vidéo kot Bellingham fé mèt in gol, konm dabitid, li fé so sélébrasion. Ouais. In fan pé donn doi d'onèr, et cetera. Ou trouv Bellingham, zis, ou rapèl la vidéo Haaland, in fanm ti pé zour Haaland, apré Haaland fé konmsa, li. Ouais. Bellingham, li fé in parèy, li fé konmsa, li trouv zouèr la, li trouv siportèr la pé zour li, alé, li fé konmsa. Tout le moun i komans a kolé. Mé banna la fé draw, sé bon. Ils ont fait draw. C'est dommage. Et puis, donc, j'ai un autre truc. Jadon Sancho is likely to leave Manchester United in January due to his refusal to apologize to Erik ten Hag. Pé kité, ta. É osi Anthony Martial. Ouais, sa, lo headline, sé pa ki té ki, ouais, sé Sancho ki pé refiz, konmsi la port lé ouvèr pou li, sé ki mi konpran, la port lé ouvèr pou li, pou li retourné. Ten Hag, li la di sa résaman, an plis. Ouais, li la di in zafèr konmsa, mé sé Sancho ki pa pé, Ki va pi fé. Anfin, li pa vé fé, li di, li bizin fé in public apology. Bann zistoir, li pou koné kan li pou fé son interview avèk Piers Morgan, kan li pou ékri son liv, dot 10 an, ou koné sa. What do you do? You know, Piers. Piers Morgan ankor fé fraka la, mouri vini konmsa la. Si. Ah, tout a été koné, ouais, tout, dan tout zafèr, li rant. Tout zafèr. Té vi, so, tu vois, si, si, Gaza, si, si, si. Tout konmsa sorti sa, bann mim Ronaldo la. Si, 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 si. É voilà, fé in remix sur célébration. It's the time of Christmas. It's the time of the year. Ouais. Si, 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 si. Bann tune la. Ouais. Non, non, banna mèt sur bann vidéo, hein, zot fé li, sé Mohamed pe dir, yes, Girona, Mohamed ki di, Girona ki bat Barça, premièr foi sur listoir, mon kroi. Bat Barça, in viktoir anpleman mérité, moin ti trouv moin pe ploré lo térin. Lewandowski ki rat in lokazion a dernièr minit, in gol normalman ki li mété. É in tèt, li rat la tèt la, nèt, li tap sa avèk so zépol. Parti déor. É in de bann zouèr, é pratikman sur le dépar, sé Fabrizio Romano ki la konfirmé sa. Martial. Sé Anthony Martial, exactement. Anthony Martial, li lé pa pou extend son kontra. Season in, season out, li lé sur le point de départ mèm, li, frèr. Son kontra run out 2024, donk he will go on a free transfer, à ce qu'il paraît. I hope so. Ouais, parèy. Parèy, parèy. Ouais, moin, kan mèm, moin, to hope so. Ah, sèt ané. Mon mikro pé sorti, tu vois. É, bon, ouais, dernié, avan de pasé sur le quiz. Oh, il y a quiz! Mini, tout à l'heure, tout ti di in bann répons, hein, donk, moin kroi, oh, bézé. Donk, in dé shoz, sé... Zamé toi, tu ka prézant késtion pou in shanpion, toi, hein. Moin, désizion trouv Piers Morgan èk Joey Barton, sa semèn la. Ouais, ki kaka li té kozé, Joey Barton, o fèt, Piers Morgan ti invit dé zansien zouèr football amérikèn, pou koz André, how women should be paid equally for André, for the game, et cetera. Ouais. É Barton, li rantré, koman Barton, li fé Barton, li di, "Have you received a tackle from a full muscly man?" Té avèk, li di, "No, you didn't. So that's the difference between men and women. It's more physicality." Non, la, kèk, anfin, la rézon, mé sé pa mèm vré. Si va atak sa, it doesn't make any sense pou moin. Mé voilà. Parske, ouais, ouais, sé pa mèm zafèr. Sé pa mèm zafèr. Amoin, sé kré in zafèr ki women and men plays together, ok? Exactement. Il y a toujours une différence, que ce soit au tennis, que ce soit au football. Mé moin, j'adore regarder foot féminin, moin, parske mon mari lé kontan. Non, lé sérié. Lé sérié, mé sa doi arivé à ce point où la femme gagne autant que the men player, when le foot féminin génère autant d'argent que le foot masculin. Exactement, c'est exactement ce que je dis. It's just this. Oui, oui, oui. Kan ou gèt, par exemple, zordi, ou pé dir sa, moin kapav fé moin taklé pou sak mi di, hein. Mé dèrièr, kan ou gèt in mannequin féminin, li gingn bokou plis k'in mannequin masculin, parske dèrièr, les revenus qu'elle génère par rapport aux produits féminins est beaucoup plus que par rapport aux produits masculins. Parske définitivman, bann produi féminin, kosmétik, vann zot bokou plis, bokou pli shèr, nou pé koz kosmétik, linz, et cetera. Fé bokou plis, génère bokou plis profi ki le koté masculin. Ouais. Kan ou gingn 50 000 dimoun pé rant dan in stad pou gèt in match football féminin. Exactement. For sure, they should be paid equally. Bon. Et je rentre dessus. For now, it needs to be worked on towards that. Mé ou gèt tennis, tennis, man, féminin, masculin, zot tout pé gèt. Ouais. Konmsi mèm kantité, sur l'audience, parèy. Ouais. Ouais. Et justement, tu dis ça. Anfin, moin pa koné si tennis, man, gingn parèy. Non. Moin pa koné kas, mé an tèrm de l'audience, konmsi lé jan ki rogard, zot gèt masculin, féminin, plus ou moins parèy, ouais. Parske an vré, tennis, sak i ariv osi, zot la gèt in match, é zis apré, néna in dézièm match ki pé, zot pé rès la mèm, zot pé gèt in dézièm match. Ouais, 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 ouais. Non, mèm la o télévizion, konmsi moin di, moin kart, sé tennis o télévizion. Ankor la, ki vol. Et justement, juste pour juste te dire, hier, il y avait... Pourquoi la, man, parèy, sé pa Ouais, ouais. Sé pa anvolé, ékout, toi. Ouais. Hier, il y avait un match. Donn zot Red Bull. Give them wings. Hier, il y avait un match entre Arsenal et Chelsea Football Club, WSL, Women's Soccer League, et new Barclays Women's Soccer League record avec une audience. Eh ouais. Arsenal ti gagn 4-1 kont Chelsea, franchement, la ligue anglaise i apèl Women's Soccer League. Yeah, va konprann mintnan. Soccer League. Ouais, Soccer League. É j'adore regardé, j'adore. Yèr ti néna Arsenal, Chelsea. WFL. WSL. Ouais. Non, WFL makes sense. Ouais, moin, it makes more sense. Ouais. É zistoman, Women's Football League. There was a club record, anfin, pa club record, litéralman, a new Barclays WSL record, où 59 042 personnes ont assisté au match entre Arsenal et Chelsea. Sa sé huge. Combien ? 59 000. 59 000, man. Huge, sa. Et Arsenal won the game 4-1 contre Chelsea, et ils sont revenus égalité avec Chelsea au classement. Nice. Reece James osi inn kraz in zouèr. Lawrence. Ouais. Karton rouz ? Karton zone. Sa osi pou ramas amoin. Come to Mauritius, Lawrence. Eh, li lé malad, sé bon, li zoué mari bien. Hein ? Elle joue bien, mais she's getting a reputation of being a, sorry, je vais jurer parce que c'était un peu pourri partout, a petulant cunt. Ouh. Moin trouv sa bien répété dan Man Reddit. É donk, ouais, je passe un coup, mon ti, in, dé ti quiz, in, dé ti késtion pou zot. Alé, alé, log, log é tou. Alé, Son Heung-min, sa mo pas, alé, kot sa li lété. Son Heung-min has taken one player, one ancien Tottenham player, as having Tottenham's most assists in the Premier League era, c'est-à-dire de 90 à jusqu'à maintenant. Il y avait un joueur avant qui jouait pour Tottenham, qui avait le record d'assists pour Tottenham. Son a dépassé ça avec ses deux assists hier. Alors, Tottenham. Pouvez-vous me dire le nom de ce joueur qu'il a overtake ? Tottenham. Non, il a dépassé un joueur de Tottenham ou il a... Un joueur de Tottenham même. Il y avait un joueur de Tottenham qui avait le nombre record d'assists pour le club. Il vient de overtake ce joueur-là avec ses deux passes décisives. Pouvez-vous me nommer ce joueur ? Tottenham, man. Gareth Bale. Nope. Et c'est trop, trop, tu peux me dire le time period ? Aaron Lennon. I won't tell the time period because if I give you the time period, you'll get the answer easily. Non, sé Aaron Lennon, li lé pa mal. Tu le connais, je peux te rassurer, tu le connais. Sé pa Kane. Non, mé Kisa ? Sé pa Kane, li koz dopi 90, sa, li... Sé pa osi, il y a pas eu beaucoup de grands joueurs aussi qui a eu. Sé sa, an vré, Tottenham, pa gingn sa. Vise récent, vise récent, vise récent. C'est le seul hint que je peux vous donner. Bien zoué lo match de l'époque. Quel joueur ? Eriksen. Exactement, exactement, c'était Christian Eriksen. Li lé midfield par la ki bien koni la Tottenham. Le joueur de Manchester United. Toujours joueur de Manchester United. Tendance à oublier que c'est toujours un joueur de Man U. Comme la plupart de nos, comme beaucoup de nos joueurs blessés. Il y a eu des réponses par rapport à ça, si tu peux checker sur les commentaires s'il y a eu des joueurs qui ont... Non, la, nou pé, nou pé... Eh, ouais, Mohamed, Mohamed, Google. Oh, moin, ti mo pa. Allez, et deuxième question, ça, tu avais dit une des réponses. Son Heung-min is only the seventh different player to score 10 plus Premier League goals in eight et plus successive seasons. Et peux-tu me nommer un, deux, trois, quatre, cinq. Il y a deux, attends, hein. Un, deux, trois, quatre, cinq. Il y a six joueurs en tout qui l'ont fait. Qui ont marqué plus que 10 buts pendant huit saisons consécutives. Agüero. Huit saisons. Agüero et un. Salah, li fé huit saisons ? Non, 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 pas encore. Salah ? Salah, non. Non, li lé pa la. Rooney. Rooney. Shearer, bien ladan. Shearer, non. Hein ? Shearer, hein ? Hein ? Ki té ? Qui tu as dit ? Impossible. Agüero a fait ça en neuf saisons. Que neuf saisons. Neuf saisons consécutives. Il a marqué plus que 10 buts. Qui tu as dit encore ? Rooney. Rooney. Rooney a fait 11 saisons, lui. Il a marqué. Ah, il a commencé très jeune aussi. Tevez, non ? Non. Non. Les grands attaquants de la Premier League qui a joué 10 ans. Henry, pa fé huit, pa fé huit saisons. Henry, il a fait huit saisons. Il a fait huit saisons, ouais, ok. Donc tu as eu Henry, là. Huit saisons. Henry, Henry. Mon Henry. Il manque encore, il manque encore trois. Encore trois. Oh, trois, trois, trois. Premier League. Très, très... Dwight Yorke. Non, c'est Kane. Kane. Kane, voilà, of course. Ça doit être, one is so obvious. Ouais. Et il manque encore deux. Non, non, pa Dwight Yorke. Allez, je vous donne un exemple, un hint. Ryan Giggs. Non. Un, deux et anglais. Quoi, quoi ? Un des joueurs, un des deux joueurs qui manque est anglais. Emile Heskey. Il... Attends, attends, attends. Pas, il est anglais, mais c'est... Il est anglais. 10 saisons, anglais. Allez, Lampard. Yes. Lampard a fait ça pour 10 saisons, il a mis plus que 10 buts. Et le dernier, Shane le connaît très bien. Hein ? Suarez. Non. Eh, Suarez la pa fé otan de sézon. Trè prosh, mé... Oh, trè prosh. Shane le koné trè bien, sé in... Sterling. Non. Ouais, moin osi, moin ti di Sterling, la. Je le connais très bien. Li la pa fé tout, li la pa mi tout sé but à Liverpool, solman. Impossible. Sturridge. Si mo pa tronp, moin. En Premier League, j'ai bien dit, ouais, donc, Non, Suarez, Sturridge ? Ouais. Ce joueur-là a mis, ouais, huit saisons d'affilée, la mis 10 buts. 10 buts, ou voire même plus. Oui, tu sais bien. Kevin. Bon, Gerrard ? Sturridge, sa. Non. En tout cas, t'es vrai. C'est un plus récent. Il n'est plus à Liverpool cette année seulement. Non, il a dit Sterling, pas Sterling. Fabinho. Ça commence par S même, son prénom. Hein ? Hein ? Sterling, Sturridge. Son prénom, hein, j'ai bien dit son prénom. Oh, ouais, son prénom. Ki zouèr Liverpool ki kité, ki fé zoué in lot plas, sa ? Alé, nou néna in indis, sa. Atann, atann, tout fini koné. Nou gèt si kèlkin i réponn dan le chat. Ouais. Néna Mané. Mané ? Hein ? Non. Hein ? Ok. Mohamed Ali, Mané. Mané ? Mané, ouais. Il avait une saison avec Southampton, il a mis 10 goals après. Je sais pas combien de saisons il a joué Liverpool, mais... C'est-à-dire, té dan Mané, tout pans aou. Ansley, non, Andy Cole, pa ti ladan. Ansley pa, Andy Cole. Lampard, Mohamed ki di Lampard, Mohamed ki di Henry, Mohamed ki di Eriksen. Eriksen, ouais, sé la répons, ouais, donk, bravo. Ouais, Ansley osi, bravo, Ansley ki di Mané. Donk, bravo, bravo, les amis. Bravo, Mohamed. Well done, well done, well done. Donc, ouais, vous êtes chaud aujourd'hui. Rézèrv, sa la, sa. Ouais, pa de souci. Ah. Chelsea. Ouais ? Ah, ah. Sé Chelsea. Ah. Chelsea. Ah, ah. Youth career, Chelsea. Ouais, akoz moin, ouais, kosa ou la trouv li dan son mayo Chelsea la, toi ? Ki match la ? 2014, 2017, Chelsea, zéro appearance, zéro goal. Non, moin rapèl, ti néna in headline, ke moin, this new Chelsea, sa, la, Liverpool, in rod, in rod troi, dépi Chelsea. Parske lé zami, li pa ti pèrsé dan lékip Chelsea la, té. Li ti supozé zot vèrsion Calvert-Lewin, sa. Non, sé nou David Ngog. Sa osi, bann. Bonne répons osi sa semèn, sa week-end, la, David Ngog. Eh, David Ngog, li zoué Liverpool, apré, li pèrd nèt dan se, mé té Ngog, dan Arsenal, sé in ti mo kafé. Kot United osi. Kot United osi. Kot United osi, ti mèt, ouais. Li ti démar. É sa ki tien zoué bizar, sa. Eh, grav, akoz se déplasman mèm, ti di, what the fuck, bro ? Akoz li, Owen pa retourn Liverpool, hein. Li ti supozé retourn Liverpool, mé apré, moin, néna ki antrénèr, oh, li di ali, ouais, la lig osi, moin anvi pran David Ngog. Li ti anvi gingn la lig. Hein ? Li ti anvi gingn la lig. Ouais, sa osi. Apré, li gingn la lig, la. Li gingn la lig. É, yes, é mèt bann gol inportan, la. Ouais, kont City, kont City. Koman li gingn sa gol la kont City ? Moin zoué FIFA, toultan mèt li. Samdi 16 désanm, sé la proshèn zourné. I fo fé atansion parske sa i tonm vandredi soir, sa, hein. Vandredi soir, égzaktoman. Donk, pou lé fantasy la, i fo fé lé shanjman la vèy. Vandredi, hein, je crois, 10 heures deadline chez nous. Donc, ça sera Nottingham Forest contre Tottenham Hotspur à minuit. Et ensuite, enfin, même jour, mais le lendemain. Le même jour, mais le lendemain. Ouais, zot i konpran, zot i konpran. Bon, à 7 heures, le soir. Les matchs de 19 heures, Bournemouth, Luton, Chelsea, Sheffield United, Man City, Crystal Palace, Newcastle, Fulham é Burnley kont Everton à 21h30. Èske Fulham va fé in ot 5-0 ? Moi, je crois pas, à domicile contre Newcastle. Et puis les matchs de dimanche à 18 heures, Arsenal, Brighton, très joli match. Ensuite, en même temps, tu as Brentford, Aston Villa. Kot Aston Villa pou gingn baté kont Brentford. Wouh, come on, Brentford. Le Brentford de Ivan Toney. Brentford, bees, bzz, bzz, bzz. Ivan Toney. Et puis West Ham contre Wolves. Maya. Et puis Maya l'abeille. Et puis le grand match de Super Sunday. Liverpool Football Club against Manchester United. À 20h30. Moin kroi soi la kaz, soi kot mon granmèr, mon granmèr, pou kontan gèt sa bann match Liverpool. Juste un truc pour te dire par rapport à Liverpool. Tout bann match Arsenal ki zoué samedi à 21h30, Arsenal i gingn baté. É le 23 désanm, Liverpool Arsenal samedi à 20h ou 21h30. Si Diogo Jota zoué in match sa, ou pans li néna in shans gagné ? Kont Arsenal ? Ouais, moin, mi pans ke i gingn akoz sé Anfield, sa, donk. Non, man. Enfin, nou koz sa, nou gèt sa apré, mé nou gèt sa apré, sé bien loin, sa, hein. Sa pronostik la, ki vé dir, ouais, la semèn proshèn, la. Ouais. 23 désanm. La semèn d'apré. Ouais, la semèn d'apré. Non, week-end prochain. Week-end prochain, week-end d'apré. Sur le 22, vendredi, 23, samedi. Ouais, juste avant. Ouais, samedi. Shit. Donk, kosa i fé ? 23 désanm. Ouais. Enfin, week-end d'apré, c'est-à-dire. Ouais, week-end d'apré. Pronostik pou Liverpool United. Liverpool United. Mo'nn confuse nèt. Anyways. Pronostik, 3-1 Liverpool. 3-1 Liverpool. 3-1 Liverpool. Sé li pou al lwin dro, nou mèt in gol. É la, dèrièr, nou mèt in gol. 2-1 Liverpool. Moin pa trouv United mèt 3-0, Liverpool. Ouais, kapav, 3-0. Moin pans pa in gol. 3-0. Mé United, 4-0. The head says 3-0, the heart says McTominay masterclass, 97th minute, header, McTominay wins it for United. McTominay an 10. Dan plas Bruno, ta. É, moin kroi moin vrèman bon. É non, vrèman, ta, li la fé in mari bon pèrformans laba. False nine. False nine. Ouais. False nine, li vien R9, in ti kou, sa, té la. Non, M9. Non, pa M9, Mac 9. Néna in streamer apèl Ginge, Angry Ginge. In gran fan United, sa. Shak foi kan li fé son bann Twitch stream la. Ouais. United, United. Yeah, come on. Kan li zoué Among Us, tousa la. Yeah, take that, United, United. Konmsa, sé sa. Mé, ouais, voilà, sé tout pou moin. Sé tout pou nou. Sé tout pou nou. Ouais. Fé konèt si ou gingn match a la kaz. Ouais, je vous fais savoir, konmsa, vous venez regarder à la maison. Si jamais je vais regarder ça ici, sinon. Koz moin, sinon, moin gèt sa tousèl la kaz. Ouais, dimansh soir, la, mé tousèl la kaz. Ouais, non, mé parfoi, i fo mèm, si ou pé gingn baté, i fo mèm ou gèt la kaz. United. Ouais, non, nou bezoin réplas bann mayo la. Ouais. Spurs, sa, moin. Ouais, Spurs, sa ki pé fou la. Ouais, sa donk, ouais. Voilà, Yohann ti vini, li ti fé drès sa zafèr la, ti fé la bézan anba, dir, li lès sa anba. Ouais, sa ramas. Parfé, non, le mikro, li fini la. É tann ta klèr an plis, mèm. Ouais, non, bin, fin sa. Non, mèrsi bokou, les amis. Mèrsi bokou. Mèrsi Brian, mèrsi Shane. É mèrsi à tout le monde qui nous écoute et qui nous suit. É mèrsi à, ouais, é pa oublié, si je ne rate, en vrai, sa, moin, vous avez dit au commencement, parce que Non, j'aimerais dire, moi, avant que tu finis, avant que tu passes sur, j'aimerais dire merci aux internautes fidèles qui nous écoutent. Ouais, tous les semaines, en vrai, tous les semaines, on a quelques, donc, ça développe un rapport. Ouais. Donc, ouais, merci beaucoup. Et les nouvelles arrivées, j'ai vu des nouvelles. Sorry pou zordi, moin pa ankor afish bann komant la, lo roseuse, malheureusement. Ah, bann problèm teknik la. Pas grave, t'inquiète pas. Rentré, sorti, pourvu nou ékout. Ouais. Donc, ouais, donc ça, c'était pour moi. Et Selwyn va venir dire où vous allez nous retrouver. Yes, exactement. Nou en live again, lo Facebook de le lundi, tous les lundis, après le week-end, de 20 heures à, jusqu'à y aller. É apré, non, mé vré, nou pé alé fini an vré. Donk, é apré, la, de gingn nou replay lo YouTube an vèrsion vidéo, Facebook osi an vèrsion vidéo. É de gingn la vèrsion audio lo Spotify, Deezer, Google Podcast, Apple Podcast. Donk, feel free, subscribe. Avoy zot bann komantèr, mèm an privé, pa gingn traka, nou pou réponn zot. Donk, voilà, mèrsi bokou. Mèrsi bokou de zot soutien. Thank you. É nou zoinn next week. Nou zoinn next week. Ah, ciao, ciao, é bon dimansh. Bye bye. Ciao. Bye.